fakamālō he ngaahi potu māʻolunga. Pea kuo ne hiki ha nifo ki he kakai ʻoʻona, ko e langilangi ʻo ʻene kakai kotoa, ʻa haʻa ʻIsileli ko e kakai ʻoku takaofi ki he ʻAfiona. Haleluia. Mou ō mai ke tau lotu, mo fakafetaʻi, ke tau lotu. Hāʻele mai Laumālie, ngaohi kimautolu ke mau ʻiloʻi ʻa e ʻAfiona ko koe homau Fakatupu. Ke mau kei fakafetaʻia ai pē ho huafa ʻi he toenga ʻo e pō ko eni 2023. ʻAmanaki ke mau aʻusia ʻa e taʻu foʻou na. Mau fai ʻa e lotu ni ʻi he huafa pē taha ʻo e ʻAlo, ko Sīsū Kalaisi, ka ko homau ʻEiki mo Fakamoʻui. ʻĒmeni. 612 ʻo e himi, 612 ke tau hiva. Tamai ʻoku ʻikai eʻa, ʻo anga fakaofo, kilu ʻa e ngutu ʻoku lea, he tala ʻo poto. Lea e fetuʻu ʻi langi ē, matangi mo e ʻao. Faʻahinga manu fuli pē, ngaahi ʻakau ʻi vao. Ka ʻoku tala ʻe he lotu ha ʻEiki ʻofa mai. ʻEiki naʻe liliʻoa moʻoku, kuo tō ke vao ai. Mātā e langi meʻa foʻou, naʻe ʻalo ke ʻiloa. Siʻi ʻene tuʻu pē ʻa e totonu, kae tuʻu pē mo e ʻofa. Ko ʻene toki hā kotoa ʻa e uho ʻo Sātai. ʻAfifio kuo liʻoa, kuo ʻosi mai ʻa langi. ʻA koe ko e Tamai, ʻAlo mo Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e toko tolu ʻa e ʻAfiona, ka ko e ʻOtua pē taha. Ko e ʻOtua Māfimafi ʻa e ʻAfiona. He naʻa ke fakatupu ʻa e langi mo māmani, ka ko e ʻunivēsi ʻoku mau fetāputuʻi ai. ʻOtua fai kovinānite ʻa hoʻo ʻAfio. He naʻa ke kovinānite mo Noa, ʻĒpalahame, ʻAisake, pea mo ʻIsileli ʻi muʻa. ʻOku kei aʻu mai pē ki he ʻaho ni hoʻo kovinānite, fakafou mai ʻo ʻAlone ne pekia he kolosi ke fakamolemole ʻemau ngaahi angahala. Hoʻo kovinānite, ko e faʻahinga ʻo e tangata, ʻo ʻikai tuku ke mau tuēnoa. ʻOmi ho Laumālie Māʻoniʻoni ke feohi tuʻu maʻu mo kimautolu. Ko e ʻOtua ʻofa ʻa e ʻAfiona. He ʻoku ʻikai ke nofo pē ʻi ho taumamaʻo, ka kuo ke hifo ʻo tāpanekale ʻi homau lotolotonga. Mahino pē kiate kimautolu, ʻoku ʻikai ala māvae ʻa e ʻofa ia mo e fai kovinānite pea mo e ʻAfiona. Kuo pau ke fai ʻaʻapa ʻemau meʻa kotoa. Kuo ke fakatoka hoʻo ʻofa mo e fai kovinānite ki he hala fononga ʻo kimautolu faʻahinga angahala. Ka ko e ʻai ka ʻoku mau tui ki ai, ʻoku mau talangataʻa ko ʻemau taʻetui. Pea mo holi ke tauhi kovinānite mo e tēvolo. Maʻu ki ai kimautolu he siokita. ʻIkai te mau fie afe mei he kovi. Ko ia ʻoku mau mātuʻaki holo ki lalo, ʻo vete atu ki he ʻAfiona ʻa ʻemau taʻefiemoʻui, ʻa ʻemau talangataʻa ki hoʻo ʻAfio. Kuo mau toki fakaʻeʻeʻa ʻa ʻemau talangataʻa, te mau pehē ʻi homau loto ʻoku ʻikai ha ʻOtua. Pea kuo maʻu ki ai kimautolu ʻe he angahala. ʻOku mau vete atu ʻemau talatala ke ʻiloʻi homau kaungā fononga. Pea lau kimautolu, ko kimautolu pē ʻoku sai ʻemau lotu. ʻOku mau vete atu ʻemau fakasiosio kehe mei hoʻo kovinānite fai fakamoʻui, ʻo taki kimautolu ki he ʻalunga ʻo e māʻoniʻoni. ʻOku mau vete atu ʻa e ʻikai ke mau fie fakahoungaʻi ʻa hoʻo ngaahi kovinānite, ʻo mole mo ia e koloa ʻo e moʻui. ʻOku mau vete atu ʻemau tāipuʻa ʻe hū ki he hala ʻo e kau faiangahala. Pea lau ko hēvani ʻa ʻemau fakahōhōloto kia Sētane, ʻo mau fulituʻa ai ki he ʻAfiona ʻi heʻemau tōʻonga moʻui fakaʻaho. Moʻoni kuo ke fai homau ʻofaʻi, kuo ke vete ange homau pōpula ki he angahala ʻi he funga kolosi. Ko ia ʻoku mau kole fakamolemole ki hoʻo ʻAfio. ʻOku mau tangi ki hoʻo meesi ke mau ʻinasi ai. Tuku ke mau talangofua pea tui mo malangaʻaki hoʻo folofola, ka mau maʻu ai ʻa e talaʻofa ʻo e kovinānite. ʻOku mau fakafetaʻi atu hoʻo tauhi ʻofa kuo hā ʻi homau ʻapitanga ni. ʻOku laumālie lelei pē ʻa e fānau mo e fanga mokopuna houʻeiki. Lelei pē ʻa e mafi ʻo e ʻevangeliō. Maʻu fatongia mei moʻunga, tuʻunga fonua mo haʻa matāpule. Fakafetaʻi ʻoku laumālie lelei pē ʻa e faifekau faiako mo hono fāmili. ʻOku mau lotu atu maʻana mo hono ngaahi fatongia, ke umoumataha ai pē pea mo e ʻAfiona. ʻOku mau fakafetaʻi atu koeʻuhi ko e sētuata fakamafai, mo e pau mo toloaki ʻa e ngaahi fatongia ʻo e siasi. Pea mo e langolango ki he tangataʻeiki faifekau, e ngaahi fatongia fakalaumālie ʻo e siasi ni, ʻi he tāpuaki mai. ʻOku mau fakafetaʻi atu he ngaahi lelei ʻoku hā ʻi he ngaahi vāsikoula, ko e ngaahi faʻē ʻa e siasi ʻi hono kotoa. Siʻi ngaahi tamai ʻo homau siasi ni. ʻOku mau fakafetaʻi he fakalelei kuo hā ʻi homau kaungāngāue. Mau fakatahataha mai ai he pō ni, ke fai e fakafetaʻi ki he ʻAfiona. Tāpuaki mai, pea ke vete ange kimautolu he ngaahi ngaʻi kotoa pē ʻa e angahala. ʻOku mau fakafetaʻi atu koeʻuhi ko ho Laumālie, kuo ne takitaki tonu kimautolu he ngaahi pō ni hono kotoa pē. Ko e tumutumu ʻemau fakafetaʻi, ko e hoko mai ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ʻo fakahāhā ʻene ʻofa mo e kovinānite mo kimautolu he funga kolosi, ke mate maʻa e angahala ka lava ke mau moʻui ʻo moʻui taʻengata. Pea naʻa mo e pō ni, naʻe tataki mai ʻaki pē ia he talaʻofa mo e fai fakamoʻui ʻa e ʻAfiona. Lau pē ko e ʻOtua ʻofa mo mohu kelesi ʻa hoʻo ʻAfio. ʻOku mau hūfia atu ʻa e fonua ni, hono kau taki, ʻe fakatonua ai pē ʻenau ngaahi fai fatongia mei he ʻAfiona. ʻOku mau hūfia atu ʻa Tonga, ke kei Tonga ai pē ʻa Tonga ʻo tuputupuʻa. Tāpuaki mo fakamonūʻia, ke kei lākoifie fuoloa ai pē ʻa e fale ʻo Tupou. Ka ke kei moni monū moni tonu ai pē ʻenau tataki ʻoku fai maʻa homau kiʻi fonua. Kae ʻumaʻā e Kuini mo e fale ʻo Haʻa Moheofo. mau hūfia atu e tangataʻeiki Palesiteni, Sekelitali Lahi, mo Haʻa Fakaʻolunga ʻo Tonga. Hifo mai ho Laumālie Māʻoniʻoni ʻo tataki ʻa e toutai laumālie ʻoku fai he puleʻanga ko hēvani. ʻOku mau hūfia atu e ʻapi mamahi. ʻE kei tuʻutai ai pē ʻa e falala kiate koe Sīsū, ʻo mau fakamoʻui mo vetekina mei he hokoate. ʻA e mau moʻui pea mo mau ngafa ʻoku fakamohe mei ʻulu. Kei fotu pea ʻe ʻai pē ʻiate kimautolu ʻa e ʻevangeliō ʻoku mau tali, ʻo fakamoʻui talaʻofa, fakatauʻatāina. Tuku ke mau tuʻu maʻu ʻi he tui mo e falala kiate koe. ʻAloʻofa mai ʻo fakafoʻou homau loto, ke mau tui ai pē ki hoʻo fai kovinānite. ʻE faingofua ke mau talia hoʻo fakatupu mo fakamoʻui ʻoku fai kiate kimautolu. Ko e mau moʻui ena ʻoku mau foaki atu, ko e feilaulau ke moʻui, ke tapu, ke fakahōifua ki he ʻAfiona. Ko hono fakaloto ia ʻa e fai ʻo e lotu. Ngaohi kimautolu ʻEiki, ke ʻoua naʻa mau nofo ai pē fakaangatatau kimautolu ki he māmani ko eni. Kae tuku ke fai ai pē homau liliu, fakafoʻou homau loto mo e ʻatamai, ke mau sivi ʻo ʻilo ho finangalo, ʻa e meʻa ʻoku lelei, ʻa e meʻa ʻoku haohaoa, ʻa e meʻa te ke hōifua. Ko ia ʻoku mau tukupā ke foaki atu homau kotoa, ke fakamoʻui mai ʻe he ʻAfiona. ʻA feitaulaloa hoʻo ʻAfio, ʻo tali ʻa e lotu mo e hū ʻoku mau fai. Fai ʻa e lotu ni he huafa pē taha ʻo e ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ko homau ʻEiki mo Fakamoʻui. ʻĒmeni. He naʻa ne fekau, pea naʻe ngaohi ia. Pea ne ʻai ke nau tuʻu maʻu ʻo lauikuonga pea taʻengata. Naʻa ne ʻange haʻanau lao, pea hono maumauʻi ʻe ha taha. ʻE fai mai ʻa māmani ʻa e fakamālō ʻo Sihova, fanga tanini ē ko e ngaahi loloto na, ʻa e afi mo e ʻuha maka, ʻa e sinou mo e ʻahu, ʻa e matangi mālohi ʻoku fai ʻene fekau, ʻa e ngaahi moʻunga mo e potu māʻolunga kotoa, ʻa e ʻakau fua mo e ngaahi sita, ʻa e manu kaivao mo e faʻahinga lalata, ʻa e manu totolo mo e manupuna, ʻa e tuʻi ʻo e ngaahi fonua mo e ngaahi faʻahinga kakai, ʻa e houʻeiki mo e kau fakamaau ʻo māmani, ʻa e kau talavou mo e finemui foki, ʻa e mātuʻa fakataha mo e tamaiki. Ke nau fakamālōʻia ʻa e huafa ʻo e ʻEiki. He ko hono huafa pē ʻoku hākeakiʻi, ko hoʻona langilangi pē ʻoku fotu ʻi he fonua mo e langi. Pea kuo ne hiki ha nifo ki he kakai ʻoʻona, ko e langilangi ʻo ʻene kakai lotu kotoa, ʻa haʻa ʻIsileli, ko ha kakai ʻoku takaofi ki he ʻAfiona. Haleluia. ʻĒmeni. Kātaki ʻo meʻa hake ta fiu, ʻe 19 himi. 19. Kātaki ʻo meʻa hake ta fiu. Fakafetaʻi, fai maʻu ai pē ʻi hotau ʻOtua. ʻIo. ʻI heʻene manatuʻi ʻa e tō ki lalo. Pea ke tau fakafetaʻi ʻi he ʻEiki lelei, ʻi heʻene tokangaʻi hotau laumālie. Naʻe ʻikai kalofaki ʻa ʻene moʻui ʻi heʻene ʻafioʻi ʻetau tuʻutāmaki. Tapu ki he Masiva ʻEvangelio, Makufonua, Papatongia mei Moʻunga, ʻEveʻeva, Taumaha, matāpule. Tapu ki he tangataʻeiki faifekau faiako, pea mo hono fāmili. Tapu ki he Setuata Fakamafai, pea mo hono fāmili. Tapu ki siʻi ngaahi faʻē, mo e faʻē fale fafine. Tapu ki siʻi ngaahi tamai, mo e faʻē fale tangata. Talavou pea mo e finemui. Aʻusia ʻetau fānau. Tapu atu ki he ngaahi kaungāmeʻa ʻo hotau siasi ni ʻoku tau kau fakataha he pō ko eni. ʻOatu ʻa e tapu mavahe ki he kaungā toho palau he pō ko eni. Finangalo e ʻEiki ke tau fai ʻa e fakahāʻele ʻo e taʻu ko eni. Fakangata ʻe te au fai ki tuʻu. Pea tā ko e faingamālie ko eni ke fakamonū ʻa e koloa malanga fakaʻuluaki ʻo e pō ko eni. Veesi malanga ʻoku hā pē lēsoni ʻa Kulau, 148 ʻo e ngaahi Saame, ʻuluaki ʻo e veesi mo e 14, ʻoku pehē hono fakalea: Haleluia! Fai mei langi ʻa e fakamālō ʻo Sihova. Fai hono fakamālō ʻe he ngaahi potu māʻolunga. Pea kuo ne hiki ha nifo ki he kakai ʻoʻona, ko e langilangi ʻo ʻene kakai lotu kotoa, ʻa haʻa ʻIsileli, ko e kakai ʻoku takaofi ki he ʻAfiona. Haleluia. Kaveinga malanga, ko e kovinānite ki he 2023, 2024, pea fai pē ke taʻengata. Ko e kovinānite ki he 2023, 2024, pea fai pē ke taʻengata. Ko e ngaahi Saame ʻoku tau angamaheni mo ia, ko e ngaahi taʻanga pe ko e maau naʻe faʻa ngāueʻaki ʻe he kāinga ʻIsileli he ngaahi kātoanga lalahi. Ka ʻoku tokolahi pē ʻa e kau faʻu taʻanga, ko e lahi taha e ngaahi taʻanga ko e fatu ʻa Tēvita. ʻOku ʻi ai e ngaahi taʻanga ʻa Hesekaia, Solomone, ʻĒsafe, mo hai fua kau tangata naʻa nau fatu ʻa e taʻanga ʻo e Saame. Ko e Saame fakakātoa ko e Saame 150. Ko e Saame ʻo e ʻaho ni ko e Saame 148 ia. Pea ʻoku kau ʻa e Saame ni ʻi he ngaahi Saame ʻoku ui ko e Saame pelu ua. ʻOku tō ʻa e fakamamafa ʻi he veesi ʻuluaki pea mo e veesi fakaʻosi. Ko e ngaahi veesi ʻi loto ʻoku ne ʻauliliki ʻa e ʻuhinga ʻo e Saame. Haleluia! Fai mei langi ʻa e fakamālō ʻo Sihova. Fai hono fakamālō ʻi he ngaahi potu māʻolunga. Pea kuo ne hiki ha nifo ki he kakai ʻoʻona, ko e langilangi ʻo e kakai lotu kotoa, ʻa haʻa ʻIsileli, ko e kakai ʻoku takaofi ki he ʻAfiona. Haleluia. Pea ko ʻetau veesi malanga ia ki he pō ni. Haleluia. Ko e Saame 146 ki he Saame 150, ʻoku kamata pea mo e haleluia. Ko e ngaahi saame fakafetaʻi eni. Ko e ngaahi saame nima fakamuimui. Pea ʻoku kamata e saame ko eni mo e haleluia. Ko e haleluia, ko e liliu ia ʻa Molitoni ki he fakafetaʻi. Ka mei he tefitoʻi lea ʻo e lea faka-Hepelū, ko e halelo ʻoku ʻuhinga ko e praise. Pea ko e ia ʻoku ʻuhinga ki he Lord, pe ko e ʻOtua. Ko e praise the Lord. Ko e fakafetaʻi ki he ʻOtua. Ka ʻoku ngāueʻaki ʻe Molitoni e lea ʻe ua. Ko e haleluia, pea mo e fakamālōʻia. Ko e taumuʻa ʻo e Saame ni ʻoku uki kitautolu pe ko e fakatupu ke tau fakafetaʻi ki he ʻOtua naʻa ne ngaohi kitautolu. Pea ʻoku kamata pē ʻa e fatu Saame mei he langi, pea mo e femāmenite ki he ngaahi fetuʻu, māhina, pea mo e laʻā, ke nau fai ʻa e fakafetaʻi ʻo e ʻOtua. ʻIkai ngata ai, naʻa ne hifo ki he fonua ʻo kamata ʻi he ngaahi loloto, tanini, mo e hā fua e ngaahi meʻa moʻui kotoa pē ʻo e māmani ko eni, ʻoku uki he fatu Saame ke nau fai ʻa e fakafetaʻi ki he ʻOtua. Ko e hā e ʻuhinga? He ko e ʻOtua naʻa ne fai hono fakatupu kotoa kitautolu. Pea ʻoku ʻi ai e meʻa moʻui kotoa pē ʻoku fai, ʻoku fiemaʻu ke fakafetaʻi ki he ʻOtua. He ko e ʻOtua naʻa ne ngaohi kitautolu. Hili pē fakamatala e fatu Saame ki he ʻatā, naʻa ne hifo ki he kitautolu faʻahinga ʻo e tangata. Ko e kalauni ʻo e meʻa fakatupu. Ko ia naʻa ne kamata ai mei he tuʻi, houʻeiki, kātoa, ʻo aʻu mai ki he fānau valevale, ʻa e fiemaʻu ke tau fakafetaʻi ki he ʻOtua, he ko ia naʻa ne ngaohi kitautolu. Ko e vahe ʻuluaki eni ʻo Sēnesi pea mo e ua, ʻoku hā mahino ai, ko e meʻa moʻui kotoa pē, meʻa moʻui kotoa pē, ko e ngaohi ʻe he ʻOtua. Ko e folofola ʻa e ʻOtua naʻe tuku ai. Pea ko hono totonu ia. Kapau ko kitautolu, mo e meʻa moʻui kotoa pē, ko e fakatupu ʻe he ʻOtua. Pea ko hotau fatongia ia. Ko hotau fatongia ia. Ke tau fai ha kovinānite, ko e kovinānite ʻa e ʻOtua naʻe ʻomi maʻa kitautolu. Ke tau haleluia mo fakafetaʻi kiate ia. ʻOku tala mai he Saame ni ʻoku teʻeki ai pē talangataʻa ha meʻa ia ki he fakatupu ʻa e ʻOtua. Teʻeki talangataʻa e ʻakau ia, pea mo natula, ki he meʻa naʻe fakatupu. ʻOku kei tangi pē ʻa e manupuna. ʻOku kei ulo pē laʻā he ʻaho. ʻOku kei ulo pē māhina he poʻuli, pea mo e fetuʻu. Ko e tahi, ʻoku kei hē pē tahi. Pea ʻoku kei moʻui pē ika he vai mo e tahi. ʻOku teʻeki ke moʻui e ika ia ke talangataʻa ha faʻahinga meʻa moʻui ki he ʻOtua. Ngata pē he tangata. Ngata pē he kalauni ʻo e meʻa fakatupu ʻa e ʻOtua naʻe talangataʻa. Pea ʻoku hā ia ʻia Sēnesi vahe 3, ko e tō ia ʻa e tangata. Ko e tangata pē taha, ko e talangataʻa ki he ʻOtua. Kae fakafetaʻi. Kae fakafetaʻi. Ne toe ʻofa mai pē ʻa e ʻOtua ʻi hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Ke ne pekia. Ke toe fakafoki kitautolu. Kāinga, ʻia moʻoni pē lau ʻa e ʻaposetolo. Ko ta faingamālieʻanga eni ke ta talaʻaki ki he ʻapi kuo ne teuteuʻi. Koeʻuhi he naʻa ta tonu pā ki he mate taʻengata. Ka kuo hifo mai ʻa Kalaisi ʻo pekia tākotaha maʻatautolu. Ko e kovinānite mei he lea Hepelū, pe ko e covenant he lea faka-Pilitānia, mei he lea Hepelū ko e parah. ʻOku ʻuhinga ia ko e cut into two pieces. Pe ko e tofi ua ki ha konga ʻe ua. Pea ʻoku fatu mei ai ʻa e kovinānite ʻo e Fuakava Motuʻa, ke tuʻu ua ha monumanu, pea kē ki he luo, pea hili mei ʻolunga, pea tafe ʻa e toto ki lalo ki he lueʻanga. Pea ko e ongo faʻahi ko ē te na fakapapau, te fakapapauʻaki, te na lue ʻi he toto ko ia. Pea ko e fakakaukau ia. Ko ia pē ʻe ʻikai fai pau ki he fakapapau ko eni, ʻe hangē hono ʻangaʻanga ko e monumanu feilaulau ko eni. ʻOku fatu mei ai ʻa e lea ko eni. Pea mo e fefakapapauʻaki ʻoku tonu ke fai ʻe kitautolu pea mo hotau ʻEiki. Ko e meʻa ia ne hoko ki he puleʻanga ʻIsileli. Ne maʻu ʻe ua e puleʻanga koeʻuhi ko ʻenau kovinānite mo Sihova, naʻa ʻikai ke nau fai pau ki ai, naʻa nau maumauʻi e kovinānite ko ia. Pea ne maʻu ʻe ua ia e puleʻanga ki he tonga pea mo e tokelau. Ko e fakaʻosiʻosi eni ʻo e taʻu ko eni, 2023. Kāinga, ʻoku ou fokotuʻu atu, lahi pē ʻa e ngaahi meʻa ia ʻoku tau fakakaukau ke fakaʻilongaʻi atu ʻa e fakaʻosinga ʻo e taʻu. ʻOku ʻi ai e niʻihi ʻoku nau pehē ke nau tuku ifo. ʻOku ʻi ai e niʻihi ʻoku nau pehē ke nau kai moʻui lelei. Pea ʻoku ʻi ai pē ʻa e ngaahi meʻa ia ʻoku tau fakaʻilongaʻi ʻaki e fakaʻosinga ʻo e taʻu. Ka ʻoku ou fokotuʻu atu, fēfē muʻa ke tau toe fai ha tukupā, ke tau toe fai ha fakafetaʻi ki he ʻOtua, ke fakafoʻou ʻetau kovinānite pea mo ia, pea kapau kuo ke ʻosi tali ʻe koe ʻa Sīsū, toe fakafoʻou he pō ni. Ko e fakaʻosinga eni ʻo e taʻu. He ko e tokotaha kuo fakafoʻou ʻene moʻui ʻia Kalaisi, ko e fakafoʻou ia ʻa ʻene kovinānite. Pea ko e kovinānite ko eni, ʻoku fiemaʻu ia ke fai mei loto. He ko hotau loto, ʻoku ne fakahaaʻi mai ʻa ʻetau tui. ʻE hā mai ia heʻetau tōʻonga moʻui, heʻetau tōʻonga moʻui fakalotu. Kāinga, ko e kovinānite ʻoku ʻikai ko e haleluia pē ʻaki ʻa e lotu hūfanga he fakatapu. Pea ka lava ia, pea ʻoku tau ʻamanaki lelei leva ki he puleʻanga ko hēvani, pea mo e moʻui taʻengata. Kāinga, ko e fakaʻosiʻosi eni ʻo e taʻu 2023. ʻOku ou fokotuʻu atu ke fakafoʻou muʻa ʻetau kovinānite pea mo hotau ʻOtua. He ko e kovinānite, ko e fakafoʻou. Ko e ʻOtua, ʻoku ne fai hotau tauhi. Pea ko e meʻa ke tau fai, ʻoku fai pē ʻe he ʻOtua ia ʻa ʻene paati. Ko tautolu eni ʻoku ʻikai ke tau fai ʻetau paati, ke tau fai e tauhi ki hotau ʻOtua, mo fai e haleluia kiate ia. Pea kapau leva te tau lava e kovinānite ko ia ʻo fakafoʻou, ʻoku tau ʻamanaki ke tau aʻusia ʻa e moʻui taʻengata. Ko e kovinānite ki he 2023, 2024, pea ke fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. 538 ʻi he Piku, kātaki ʻo meʻa hake ʻetau himi. Kātaki ʻo meʻa hake 34. Siʻi kāinga ʻalu hē, fai pē hoʻo moʻui. Foki kia Sīsū ē, ko e maku pē ʻa e moʻui. ʻI he taʻataʻa maʻongoʻonga ʻo e Lami mate noa. Kovinānite foʻou ʻoku tuʻu he Tohi Tapu. ʻOku afuhi kimoutolu ʻaki ʻa e vai fakalangi. Hoʻomou ʻuli naʻe maʻa, hoʻomou ʻaitoli ʻe tapu. Sīsū, tau ʻEiki lahi, ʻaloʻofa kia au. Papitaiso he vai, ko e Laumālie Tapu. Hū he puleʻanga, nofo mo e loto maʻu. Veesi konga kimui ʻoku pehē hono fakalea: Ko ia ke ke fili ki he moʻui ka ke moʻui, ʻa koe mo hoʻo hako. Kaveinga malanga ʻoku pehē mai: Fai hoʻo fili he pō ni, pe ko hai te ke tauhi ki ai. ʻOku fakamahuʻingaʻi ʻe he niʻihi ʻa e tohi Teutalōnome ko e tohi pē fakamatala hono toe hiki pe lau toʻua ʻa e lao ʻa ē naʻe foaki ʻe he ʻOtua kia Mōsese he moʻunga ko Sainai. Ko e fakakaukau moʻoni pē ia. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke tānaki atu ki he fakakaukau mahino ko eni ʻa e fakakaukau ko e talatalaifale fakaʻosi eni ʻa e tauhi ʻo ʻIsileli, ki he kakai ʻIsileli ʻa e ʻamanaki ke nau hū ki he Kēnani ʻo e talaʻofa. fononga ia. He koeʻuhi ko e pelepelengesi ʻo e ngaahi hala ko ia ʻoku hanga mai mei muʻa. Ko ia ʻoku fakatokanga ai ʻa e kau ʻIsileli, ʻe toe fai hono ʻofongi e kakai ʻIsileli ʻi he meʻa totonu ke nau fai. Ko e tukutukulau meʻa fakaʻosi ki muʻa ia, ʻe toki fai e hiki ki he step four ʻo e moʻui. ʻOku ʻamanaki ke hū atu ki he fonua ʻo e talaʻofa kiate kinautolu, hili ia hono ʻomi kinautolu ʻe he ʻOtua mei ʻIsipite. Pea fononga mai kinautolu, fakafononga mai kinautolu he toafa he taʻu ʻe 40. Koeʻuhi pē ke nau aʻu ki he Kēnani ʻo e talaʻofa. Mātuʻaki mahuʻinga kia Sihova ʻa e mōmeniti ʻoku ʻamanaki ke nau hū ai ki he Kēnani ʻo e talaʻofa. Ke fai hano ʻofongi e kakai ki he meʻa totonu ke nau fai ki ai, mo fili ki ai. Ko e fonua ko eni ko Kēnani. Ko e fonua foʻou kiate kinautolu, pea ʻe foʻou hono kakai, ʻe foʻou e meʻa kotoa pē. ʻA hono kakai mo hono lotu, ʻa hono tōʻonga moʻui, ʻa hono ngaahi fili mo e fakatauē. Pea ʻi he tuʻunga ko ia ʻoku mahuʻinga ke tuʻu ʻa Sihova ʻo hangē ko ha tamai mo ha faʻē fakapotopoto, ʻo fakataukei ʻene fānau. Koeʻuhi ko e ʻamanaki ke nau aʻusia e ʻātakai foʻou. Pea koeʻuhi ko e fakamahinohino ko ia, ko e fakahinohino ko ia ko e pehē ʻe Sihova, ko ia ke ke fili ki he moʻui, ke ke moʻui ʻa koe mo ho hako. Naʻe ʻikai ko e kāinga ʻIsileli pē ʻa e fuofua kakai naʻa nau nofoʻi ʻa e Kēnani ʻo e talaʻofa. Naʻe ʻosi ʻi ai pē kakai ia naʻa nau nofoʻi ʻa e Kēnani, ʻa ia ʻoku toki ʻiloa ki mui ni ko Palesitaine. Naʻa nau hū atu kinautolu kuo ʻosi ʻi ai pē kakai ʻo e faʻahinga mo e matakali kuo nau ʻosi ʻi ai. ʻAmanaki ke hū atu ko eni ʻa ʻIsileli. Kuo nau hū atu ke lotolotoi ʻi ha kakai kaukaua mo mālohi. Ko e kakai toʻa mo moʻui fakahītei. Ke kau mai ia ke nau lava ke kalo mei he feohi mo e kakai ko eni. Ka ʻoku ʻi ai, ka ʻoku ʻi he nima pē ʻo e kakai ʻIsileli ke nau fili. Ke kau mai ia ke nau lava ke kalo, ke nofo fakataha mo e kakai ko eni. Ko e meʻa lahi te nau fili ki ai, pe ko ʻenau fili ke nau kei tauhi ai pē ʻa Sihova. Pe ko ʻenau fili ke nau tauhi e ngaahi ʻotua ʻe tolu ʻa e kakai Kēnani. Ko e kakai Kēnani, naʻe ʻikai pē te nau teitei lavelave ʻiloʻi ʻe nautolu fekauʻaki mo Sihova. Naʻe ʻi ai pē honau ngaahi ʻotua kinautolu naʻa nau tauhi mo tui ki ai. Naʻe ʻi ai pē ngaahi akonaki fakaʻulungaanga ia naʻa nau muimui ki ai. Naʻe tefito leva ki ai ʻa e ongo meʻa ko ia, ʻa e tokanga ʻa Sihova ke fakatokangaʻi ʻa ʻIsileli ki he mātuʻaki taʻefeʻunga ke muimui, ke faʻifaʻitaki ki he faʻahinga kakai ko eni. Ko e ngaahi ʻotua naʻe tauhi ʻe he kakai ko eni, ko e ngaahi ʻotua pē naʻe ngaohi honau nima. Ko ʻenau ngaahi akonaki fakaʻulungaanga ko e poto fakalielia mo pulikivanu. Naʻe tataki kinautolu ʻe he siokita. Kae ʻumaʻā e ngaahi meʻa ke fakatōpono ʻaki ʻa e holi honau ngaahi kakano. Pea ko e ngaahi meʻa ko ia naʻe tuʻu ki ai ʻa e ʻofongi ʻa Sihova ʻa ʻIsileli, ke fai ʻenau fili ke tonu. He ʻikai ʻuhinga ʻenau hū atu ke feohi mo e kakai ko eni he fonua talaʻofa, ke nau tafoki ai ʻo kau fakataha mo e kakai ko e Kēnani he tōʻonga moʻui, pea mo e meʻa ʻoku nau fai. Siasi ʻo e ʻEiki, ua pē meʻa naʻe ʻoange ʻe Sihova ki ʻIsileli ke nau fili ki ai. ʻUluaki, ke nau fili ki he moʻui, ka nau moʻui. Ko hono ua, nau fili ki he mate, ka nau mate. Pea ko hono fakalea ʻe taha, ko ʻenau fili ki he lelei, ka nau moʻui, ko e fili ki he kovi, ka nau mate. Ko e fakakaukau mahuʻinga eni hono fakamahino ʻe Sihova ki ʻIsileli. ʻA e tuʻunga pē taha ʻenau moʻui ko Sihova tokotaha pē. Ka nau ka toe afe mei ai, malaʻia ai ko ʻIsileli. ʻOku ʻikai hanga ʻe Sihova heni ʻo fakamālohi, pe fakapōpulaʻi ʻa ʻIsileli, ka ʻoku ne ʻoange pē ke nau tauʻatāina ke nau fili. ʻOku ne tala pē ki ʻIsileli e lelei mo e kovi ke nau tō ki ai. Fakamahino pē kiate kinautolu ʻa e mate mo e moʻui, ka ko e fili ki ai, ko e meʻa ʻataʻatā pē ʻa ʻIsileli. Ne ʻosi ʻafioʻi pē ʻe Sihova ia, neongo ʻa ʻene ʻofa ʻa ʻIsileli, mei heʻenau fononga mai mei ʻIsipite he taʻu ʻe naʻe ʻilo pē ʻe Sihova ia, ʻe hiki pē ʻa ʻIsileli meiate ia. Te nau sio ki he ʻOtua ʻo e kau Kēnani, pea te nau tafoki ki ai, ʻo lotu ki ai. Te nau sio ki he taula moʻui, ko e fai ʻuluaki ʻa e kakai, ko eni te nau manako ki ai, pea te nau fai ki ai, kae ʻikai ki ai. Ko e fehuʻi siasi. Ko e hā e meʻa naʻe ʻafioʻi ai pē ʻe Sihova ʻe hū ʻa ʻIsileli ʻi he fonua talaʻofa pea te nau liʻaki ia, kae kei fakahū pē kinautolu ki ai. Siasi ʻo e ʻEiki, naʻe ʻosi fai ia ʻe Sihova, he naʻe ʻosi palōmesi ia ʻe Sihova ia kiate kinautolu, ʻe fakahū kinautolu ki he fonua talaʻofa. Ka koeʻuhi, ko e sivi fakaʻosi ʻe Sihova e kakai ʻIsileli. ʻA kinautolu ʻoku pīkitai kiate ia, mo kinautolu naʻe piki fakahopohopo pē. Pea ko e sivi lahi ia ʻoku fai ʻe Sihova ki he moʻui ʻa e kakai ʻIsileli. He ʻoku ʻi ai ʻa e mahu tafea, ʻa e sivi mahu tafea ʻa e fonua, pea mo e fonu he lotu fakahīteni, pea mo e tōʻonga moʻui fakaʻusaʻusa. Hangē ʻoku hā ngaahi taʻeʻofa ʻa Sihova ki ʻIsileli, ʻi heʻene ʻave kinautolu ki he fonua, ka ko e founga pē ia ʻa Sihova, kāinga. Vakai ange, ʻi heʻene hanga ʻo vakai hono kakai. ʻIo, ko ʻene fokotuʻu ʻi he ʻao ʻo ʻIsileli ʻa e moʻui mo e mate, mo e monū mo e mala. Pea ko ʻene naʻinaʻi ʻIsileli, mou fili ki he moʻui ka mou moʻui, ʻa koe mo ho hako. Kapau ʻe hangē, hanga kehe loto ʻIsileli meia Sihova, kae toho atu e ngaahi fakatauele ʻo e fonua ko kinautolu, nau hū ʻo lotu tamapua, ke nau mātuʻaki mole mei he fonua. Ka kapau ʻe fou ʻa ʻIsileli he ngaahi hala ʻo Sihova, tauhi ʻene ngaahi konisitūtone, mo ʻofa kia Sihova, ʻa ke kotoa pē ke tāpuakiʻi kinautolu ʻe Sihova, fakamonūʻia e fonua. Siasi, ko e kaveinga malanga he pō ni, ʻoku ne pehē mai, fai hoʻo fili he pō ni, pe ko hai te ke tauhi ki ai. Kapau ʻe fakafoki ʻetau manatu ki he ngaahi hala ʻe fai mei ai hotau fanauʻi, ki hotau kiʻi fonua ko Tonga. ʻE fai ai ʻetau fononga ʻo aʻu mai ki he fonua ko eni, ʻa ia ʻoku mahu tafea, ʻe fonu he ngaahi fakatauele kehekehe. ʻE lava pē ke tau pehē, ko e ʻEiki ʻa Kēnani ʻe nofo māmani. ʻOmi he ʻOtua ʻo fakahū kitautolu ki ai. Tau tupu hake pē hotau fonua, ko e fonua ʻoku lotu he ʻOtua moʻui pē taha, ka ʻi heʻetau nofo he lotolotonga ʻo e kakai ʻo e fonua ni, ʻoku malava pē ke tau fakamoʻoni ʻoku ʻi ai e fanga kiʻi ʻotua kehekehe ia ʻi he fonua ni. ʻA ia ʻoku nau hoko ko e fakatauele ki heʻetau ngaahi lotu, tau lotu ʻoku fai he ʻOtua moʻui. Ko e paʻanga ʻo e fonua ni, mo e koloa mo e ngaahi meʻa kehekehe ʻo e fonua ni. Meʻa ia ke nau lotu ki ai. ʻOku ʻikai pehē, ʻoku ʻikai ʻuhinga ʻi pehē ko e ngaahi meʻa ke nau lotu ki ai. He ko e ngaahi meʻa ia ʻoku fika ʻuluaki ʻenau moʻui. Siasi ʻo e ʻEiki, ʻoku ou tui, mo e veesi malanga ʻo e folofola ko eni, ko hono toe ʻofomi pē kitautolu ʻe he siasi mo e Tonga kotoa pē. ʻAmanaki ke tau hū atu ki heʻetau foʻou, ke tau fai ʻetau fili, pe ko hai te tau tauhi ki ai. ʻOsi tuku ʻe Sihova ʻi hotau ʻao ʻa e lelei mo e kovi. Ko e fili ia ʻe koe, meʻa pē ia ʻaʻau mo au. ʻOsi tuku ʻe Sihova ʻi hotau ʻao ʻa e mate mo e moʻui. Ko e fili ia, ko e meʻa ia ʻa koe mo au. Tau fekau ē, ke tau tokanga ʻo pīkitai kia Sihova. He ko hotau moʻuiʻanga mo e lōloaʻanga ia ʻetau moʻui he fonua ni. Ko hai naʻa ne ʻamanaki ke tau ō mai mei he fonua masiva ʻo nofo he fonua pehē? ʻOku mahu tafea he ko Sihova pē naʻa ne fakahū mai kitautolu. Ko hai te ne ʻamanaki ke tau ō mai ʻo ala paʻanga lahi, nofo fale lelei, ʻo lele ngaahi meʻa lelei fakaʻofoʻofa? Ko e ʻOtua pē naʻa ne ʻomi kitautolu ʻo fakahū mai ki he fonua ni. Kāinga ʻo e ʻEiki, ʻoua muʻa naʻa tau hoko e ngaahi meʻa ke ne hanga ʻo lelei ai ʻetau lotu ki he ʻOtua moʻui. Ke ne hanga ʻo toʻo ai ʻetau ʻamanaki. Kae tuku muʻa ke tau tui pīkitai kia Sihova. He ko ia pē, ko ia pē naʻa ne ʻomi ʻetau fononga, ʻetau moʻui, mei Sānuali ʻo aʻu mai ki heni. Mo e fakaʻosi ko eni ʻetau. Fokotuʻu atu, kāinga ʻo e ʻEiki, tau pīkitai kia Sihova. He ko ia pē hotau haoʻanga ʻi he fononga ʻoku tau fai mei taimi ki taimi. ʻIo, ʻetau pilikimi ko eni, ʻetau pilikimi ki Kēnani, ka ko hēvani mo e talaʻofa mo e moʻui taʻengata. ʻIkai lava ke tau maʻu ʻi ha meʻa, ka ko ʻetau tui pīkitai kia Sihova, pīkitai ki ai, tauhi ʻene ngaahi fakaakonaki, ka tau aʻusia ʻa e Kēnani ʻoku tau pilikimi ki ai ʻi he moʻui. ʻI ai hoʻo fili he ʻaho ni, pe ko hai te ke tauhi ki ai. 534 himi, veesi ʻuluaki mo e tau himi. Siʻi kāinga ʻalu pē ʻo fai pē ʻo moʻui. Foki kia Sīsū ē ka mou maʻu pē ʻa e moʻui, ka maʻongoʻonga ʻo e Lama Noa. Ko e mamole pē ʻeta fakatapu, fakafofonga atu e malanga fakatolu ki he pō ko eni. Ko e himi 581, veesi 3. Veesi malanga, hā ia ʻia Loma vahe 5, veesi 8. Ka ko e ʻOtua ʻoku ne fakahā ʻa e moʻoni ʻa ʻene ʻofa ʻaʻana kiate kitautolu, ʻi he pekia ʻa Kalaisi maʻatautolu, lolotonga pē ʻetau angahala. Kaveinga, Mate Maʻa Tonga. Ko e ʻofa ʻa e ʻOtua naʻe fakahā ia ʻi he pekia ʻa Kalaisi maʻa māmani, lolotonga pē ʻetau angahala. Ko e ʻofa ʻa e ʻOtua naʻe fakahā ia ʻi he pekia ʻa Kalaisi maʻa Tonga, lolotonga pē ʻetau angahala. Ko e ʻofa ia ʻa e ʻOtua naʻe fakahā ʻi he pekia ʻa Kalaisi maʻa Vikatōlia, lolotonga pē ʻetau angahala. ʻOfa ia ʻa e ʻOtua naʻe fakahā ia ʻi he pekia ʻa Kalaisi maʻa e Siasi ʻo e ʻEvangeliō, lolotonga pē ʻetau angahala. ʻOfa ia ʻa e ʻOtua naʻe fakahā ia ʻi he pekia ʻa Kalaisi maʻaku pea mo koe, lolotonga pē ʻetau angahala. Ko e ʻOtua ʻoku ne fakahā moʻoni ʻa e ʻofa ʻaʻana kiate kitautolu ʻi he pekia ʻa Kalaisi maʻatautolu, lolotonga pē ʻetau angahala. Tau veesi malanga ia ki he pō ni. Kaveinga malanga fakatolu ki he pō leʻo 2003, ko e Mate Maʻa Tonga. He kei toka mo e kafa he ʻOtu Tonga kotoa ʻa e tupunga lea Mate Maʻa Tonga. Talu mei he 1882 hono fakatalutaluʻaki, ko e moto ia ʻa e Kolisi Tonga, pea kuo toe makuna hake ʻa hono manakoa he ngaahi taʻu kuo tau situʻa mei ai. ʻOku kei uhu ʻa e loto he ʻofa ki he ngāue lelei naʻe fakahoko ʻe heʻetau timi ʻakapulu fakafonua ia ko e fakahuafa ko e Mate Maʻa Tonga, pea kuo hangē e Mate Maʻa Tonga ko e kaveinga folau ʻi hono toutou tāpuekina he ngāue pea fai hono tālangaʻi ʻi he ngaahi feohiʻanga pea hoko ko e fetauleaʻanga ia ʻo e ʻikai Tonga pē, ka ko e kolope kotoa. ʻOku ʻuhinga e lea Mate Maʻa Tonga, ko e lotaki ia ʻa e kakai ʻo e fonua ke nau ʻofa ki Tonga, mamahiʻi hoto Tonga, pea ngāue ʻaufuatō maʻa Tonga, pea feilaulau ʻenau moʻui he ʻilo ʻe maʻana pea kaukauola ai ʻa Tonga. Kae ʻoua naʻa maʻu hala ha niʻihi ke nau tuʻu hake pē ʻo toʻo ʻenau moʻui tokua ko e Mate Maʻa Tonga. Ka ʻoku ʻuhinga ia ko e ngafa fatongia pe ngāue lelei ʻoku tau fakahoko ke hakeakiʻi hake ai ʻa e moʻui ʻa e kakai pe ko e fonua ko ia. Ko e kaveinga malanga foki ʻo e houa ni, naʻe langaʻi ia mei he taha ʻo e ngaahi fatu ʻa Molitoni ʻi he himi 581, veesi 3. Tuʻu ʻe ʻi ai e kakai naʻe ikuna, ko e kau mafi he ngaahi fonua, ka ko e mata ʻo hono kau toʻa ʻa e ʻEiki naʻe mate maʻa Tonga. Pea naʻe pununga ai e himi ni ʻi he veesi malanga ʻo e houa ni, ka ko e ʻOtua ʻoku ne fakahā ʻa e moʻoni ʻa ʻene ʻofa ʻaʻana kiate kitautolu ʻi he pekia ʻa Kalaisi, lolotonga pē ʻetau angahala. ʻOku tau lau tāpuaki heʻene ʻofa, lolotonga pē ʻetau angahala. Kuo fai ʻofa mai kiate kitaua ʻo foaki mai hono ʻAlo ke pekia koeʻuhi ko kitaua. Ko e ʻofa pe ko e kelesi tōmuʻa ia ʻa e ʻOtua ʻoku fai mai ia maʻa haʻa tangata, ʻikai toe tatali ia pe toupikoi ke ta toe fai ange ha fakamolemole pe hūlouifi, kae tutui mai pē ʻene ʻofa pea mo ʻene ʻamanaki ke ʻoua naʻa tō ha taha ki ha mate taʻengata. Moʻoni pē punake, kapau ʻoku ʻikai finangalo ke tō ha manu taʻe te ʻAfio, fiefia ai kitaua ko ʻene fanga pē. ʻO hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakaulo mai Ha maama mei he muiʻi tāneli, lolotonga pē ʻetau poʻuli lolo. Pea ke maama ko ia, ko ha ʻamanakiʻanga lelei ia, ki he fononga ʻoku tau fai ʻi he fuʻu fonua pakukae. Pea ʻoku tau tuʻamelie ki he taunga ʻi hēvani, ka ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ka ko e hā te tau lava ai ke aʻusia ʻa e maama ko ia? Talamai ʻe he punake, ko e tui pē te tau lava ai, ʻa e tui mo e faʻa kātaki. Folofola mai ʻOtua, ʻoku ʻalu pē ena, ko ia ʻe tui pīkitai kiate ia, ʻe maʻu e moʻui taʻengata. Fakamatala kamataʻanga ʻo e lēsoni, ki he mahuʻinga ʻo e tui. Ko ia, ke tau tuku ke fakatonuhiaʻi kitautolu ʻi he tui, ka tau maʻu melino ai mo e ʻOtua, ʻi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia foki ʻoku fou mei ai hotau tataki ʻi he tui ki he kelesi ko eni, ʻoku tau tūʻuta mātuʻu ai, pea ke tau vikiviki ʻi he ʻamanaki ke tau kau ʻi he lāngilangi ʻo e ʻOtua. ʻOku maama ʻaupito kiate kitautolu e tuʻunga mo e mahuʻinga ʻo e ʻelemēniti ʻo e tui mo hono fononga ko ia ʻa ʻetau moʻui, ke maʻu ʻa ʻene kelesi, pea mo ʻene melino, pea mahino mai ʻa e taʻemalava ke tau hiki fakalaka, ke maʻu ʻa ʻene ʻofa, taʻe te tau ʻuluaki maʻu ʻa e tui. Ko e tui, ko e matapā ia, pe ko ia ʻoku ne ʻomai ʻa e ngofua kiate koe pea mo au, pea ta toki ʻinasi heʻene kelesi pea mo ʻene melino. He ʻoku fakamahino mai, ko e tui pē ia ʻoku fai ʻa hotau fakatonuhia, pea ko ia pē ia ʻoku fai mei ai hotau tataki ke maʻu ʻa ʻene kelesi. Pea ʻoku tau fakamoʻoni kotoa pē ki ai, ʻa ʻetau tūʻuta mātuʻu ʻi he fakaʻosinga ʻo e taʻu ko ē, pea ʻoku tau tui kotoa pē ko ʻene kelesi. ʻOku talamai ko e faʻahinga ʻoku nau maʻu ʻa e tui pehē, ko kinautolu ia ʻoku hanganaki atu ke nau maʻu ʻa e melino pea mo e fiefia, pea nau vikiviki he ʻamanaki ke nau kau atu ki he lāngilangi ʻo e ʻOtua. Ko Sīsū, ko e ʻEiki ʻofa naʻe mate maʻatonga, lolotonga ʻoku tau kei angahala, lolotonga ʻoku tau hifo ki he teleʻa mo e vanu ʻo e mate. Kuo pekia ʻa Kalaisi ia maʻatonga mo māmani kotoa, ke fakahā ʻa e moʻoni ʻo ʻene ʻofa. Ke tau fakaʻuta ange ʻa e siasi ʻi he ʻofa faka-Kalaisi mo faka-ʻOtua, ʻa e ʻikai ke fai pē maʻana, ka ko e taimi lahi ʻetau fai ʻa e ʻofa, ʻoku tau angimui kitautolu ki hotau kita, ke tau ʻofa pē ki ha taha ʻoku ʻofa mai. Pe ko ʻetau ʻofa pē ki ha māʻolunga, ko e sio ke maʻu ha faʻahinga monū. Pea tau ʻofa pē ki he kakai, ke fakatokangaʻi ai kitautolu ki ha faʻahinga tuʻunga pe mafai ʻo e nofo sōsaieti. Ka ko e ʻofa ʻa e ʻOtua, lolotonga pē ʻetau talangataʻa, mo ʻetau fakatupu houhau, mo e ngaahi kovi kehekehe ʻo e moʻui, ʻo fehangahangai ia mo hono finangalo, kuo fai ʻofa mai ia, ke hiki hake ʻa e māʻulalo ki he māʻolunga, ʻa e masiva ki he tuʻumālie, ʻa e vaivai ki he mālohi, ʻa e mate ki he moʻui, ka ko e moʻui taʻengata. Ko e mate maʻatonga, ko e līʻoa, liʻaki moʻui, mo e feilaulau. Mou meaʻi kotoa pē ʻa e hisitōlia ʻo ʻene ngāue ʻi māmani, ʻo aʻu ki he funga kolosi, ko e mate pē maʻatonga. Ko e ʻofa moʻoni pē ia maʻa māmani, heʻene feinga ke fakahaaʻi ʻa e moʻoni ʻa ʻene ʻofa kiate kitautolu lolotonga ʻoku tau kei angahala. Ko e fononga ia ʻi he hala ʻoku tāhakehake pea hangatāmaki fau, ʻa ʻene fetaulaki mo e ngaahi faingataʻa kehekehe, ngaahi kovia, manukia, fehiʻanekina, aʻu ai pē ki heʻene pekia, ka ko e pekia ʻi he funga kolosi. Kapau ʻe pule mai ʻa langi ke fou pē ia fuʻu mamahi, te u ʻahiʻahi ke talia, fai e finangalo ia. Fai pē ʻi he loto tui ʻoku hangamālie. Ko e fekau ia ʻoku ʻomi kiate kitautolu kau muimui, ko e ʻofa mo e tui ʻoku fakautumauku hake ia mei hotau ngaahi loto. Pea ʻikai ha veiveiua, kae lava ke tau ikunaʻi e ngaahi haʻahaʻa, pea mo e ngaahi fakafeʻātungia ʻa hotau ngaahi fili ʻi hotau lotolotonga. Pea talamai ke tau vikiviki pē, ke tau fiefia he ngaahi mamahi ko ia, he te tau ʻiloʻilo pau, he ʻoku tupu mei he mamahi ʻa e kātaki, pea mei he kātaki ʻa e lava ʻo e ʻahiʻahi, pea mei he lava ʻo e ʻahiʻahi ʻa e fakatuʻamelie. Ko e fononga ia ʻoku feʻunga mo taau mo kitautolu Kalisitiane, ʻa e hala kuo tofa mai heʻene fakahā ʻa e moʻoni ʻo ʻene ʻofaʻi kitautolu lolotonga ʻoku tau kei angahala. ʻOua naʻa tau moʻua pē he fesiosiofaki, mo e fetāufehiʻaʻaki pea mo hono fakatōlia ʻa e holi ʻa e fili. Kae fai pē ʻetau ngāue ʻi he tui ki he ʻofa ʻa e ʻOtua maʻa kitautolu, lolotonga ʻoku ta kei angahala. Pea ko e ʻofa ko ia ʻoku langaʻi ai ʻi hotau ngaahi loto, ʻo tau tui ai, ko e ngaahi faingataʻa pe mamahi ko ia, ke tau vikiviki pē mo fiefia ai. ʻO tau ngāue taʻeteteki, ʻi he ʻiloʻilo pau ʻoku ʻikai ha tātālaʻa pe veiveiua. Pea tau maʻu ai ʻa e ʻamanaki lelei ki he fakatuʻamelie, ki he lāngilangi ʻo e ʻOtua. Pea ko ʻene pekia ʻa Sīsū maʻa e fakaʻotuamate, maʻa e vaivai, pea ako hono hala ko e mamahi lahi, fou ʻi he kātaki lahi, fou ʻi he ʻahiʻahi lahi, ʻi he hoko ʻa e kuonga totonu, neongo naʻa tau kei vaivai. He kapau ko ha kau faitotonu kitautolu, he ʻilo pē ʻe ai ha taha ia ʻe fie mate mai. Pea kapau ko ha tangata lelei, ʻe ʻi ai nai ha taha ʻe lototoʻa ke mate maʻana? Ka mahino mai ko e ʻofa ia ʻa e ʻOtua, naʻe fakahangatonu mai pē kiate kitaua faʻahinga ʻo e angahala, ʻi heʻene feinga ke fakahā totonu mo moʻoni ʻa ʻene ʻofaʻi kitautolu, lolotonga ʻoku ta kei angahala. He ko ʻene pekia ka tau moʻui, ko ʻene pekia ʻoku fou mei ai ʻetau maʻu fakalelei. Ka kapau ko ia, he ko ʻetau maʻu eni ʻa hotau fakatonuhia ʻi hono taʻataʻa. He kapau naʻe fakalelei ʻa e ʻOtua kiate kitautolu ʻi he pekia ʻa hono ʻAlo lolotonga ʻoku talangataʻa, pea huanoa hotau fakamoʻui, ka fai ʻi he moʻui pē ʻaʻana, ka kuo ne hōifua mai. Tau kita hiva he ngaahi hiva foʻou pea tau fai fakafetaʻi ki heʻene ʻofaʻi kitautolu angahala, ki he ʻOtua tuʻunga ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa e tokotaha ko ia ʻoku fou mei ai ʻetau fakamoʻui. ʻIo, ko ʻetau tui falala ʻoku malava ai hotau fakatonuhia, fakamāʻoniʻoni, pea mo haohaoa ke tau maʻu pē hoʻosia ʻa e moʻui taʻengata, ʻoku tapu e mamahiʻi meʻa, ko e taha ia ngaahi fakavi koula ʻa e Tonga. Neongo ʻetau talanoa ʻa haʻatau mamahiʻi fonua, mamahiʻi kolisi, mamahiʻi fāmili, pea mo ʻetau mamahiʻi loto, ka heʻikai kākākunga ia ki he mamahiʻi meʻa ʻa Kalaisi, he naʻa ne mate maʻa Tonga, naʻa ne pekia maʻa māmani kotoa. Ko e mate maʻa Tonga, ko e pekia ʻa Sīsū ʻi he kolosi, lolotonga ʻoku tau kei angahala. Mate maʻa Tonga, ko e fakamanatu mai ia ʻa e ʻafeitaulalo ʻa e ʻOtua maʻa māmani kotoa, ʻafeitaulalo maʻa Tonga foki. Ko e fakaʻamu ia malanga fika tolu ko e fakaʻosinga e taʻu ko ē, kae pehē ki he taʻu ʻoku ʻamanaki mai. Tau tui falala ko Sīsū, naʻe pekia maʻa Tonga, pea mo māmani kotoa. Pea ko e mate maʻa Tonga, ko ʻetau mate ʻia Sīsū Kalaisi, ko e mate maʻa Tonga, ko e mate ʻi he māʻoniʻoni mo e fakatonuhia, koeʻuhi ko ʻetau tui kia Sīsū Kalaisi. Moʻoni pē folofola, tau ō kaungā mate mo ia, kau toe ʻai atu, mate maʻa Tonga. ʻĒmeni. Himi 581, tau hiva. Veesi 3. Toʻutupu ʻe ʻi ai e kakai ʻe ikuna, ko e kau mafi he ngaahi fonua. Ka ko e mata ʻo hono kau toʻa, ʻa e ʻEiki naʻe mate maʻa Tonga. ʻEiki malanga 2 Tīmote vahe 4 veesi 12 ʻoku pehē mai, ʻOua naʻa tuku ke fakasikakaʻi koe ʻe ha taha ko hoʻo talavou. Kae kehe ke ke hoko ko e tokotaha ke faʻifaʻitaki ai e kakai lotu, ʻi he lea, ʻi he ʻulungaanga, ʻi he ʻofa, ʻi he tui, pea ʻi he angamaʻa. Kaveinga malanga, ke tau hoko ko e faʻifaʻitakiʻanga lelei ʻi he 2024. The Bible verse that I have chosen for the last night of the year 2023 is from 1 Timothy chapter 4, verse 12. It says, "Don't let anyone look down on you because you are young, but set an example for the believers in speech, in conduct, in love, in faith, and in purity." My theme for tonight says, "Be a good example in 2024." Timothy was born in his hometown in Lystra. When he was a child, Eunice, his mother, and Lois, his grandmother, taught him about the scriptures. At his young age, Timothy was respected by his hometown believers because of his godly behavior. The first time Paul met Timothy in Lystra was soon after he began his second missionary journey. Paul and Silas came to Lystra and they met young Timothy there. Based on good comments from the church members, Paul took young Timothy with him as he travels preaching the name of Jesus. Paul trusted Timothy very much because of his faith and his commitment to the ministry. His commitment to the ministry was more than anyone else in Paul's co-workers. Even Paul himself said, "I have none like Timothy." Even when Paul was in the Roman prison for preaching the name of Jesus, he trusted Timothy to look after the church in Ephesus and also other churches. Paul's relationship with Timothy in God's ministry was more like a father-son relationship. While Timothy was looking after the church in Ephesus, Paul had an opportunity in the Roman prison to write his first epistle to Timothy. His first letter to Timothy shows his heart as a loving and caring father to a young son in the ministry. Paul does not want Timothy to feel discouraged of his young age because people are looking down on him. He wanted Timothy to represent himself so well that the people don't even have time to think about his age, but respect him as a young man who totally committed his life for God's ministry. And because Paul is such an amazing father to his son Timothy, he goes on to explain to Timothy in the rest of the verse how he could behave and live among the believers. He has to set an example for the believers in speech, in conduct, in love, in faith, and in purity. In speech, Paul wants Timothy to be an example for the believers. He has to be very careful with the words he uses, the way he talks, and what he talks about. Whatever word comes from his mouth will be benefit for those who are listening and also to build up others according to their needs. In conduct, Paul wants Timothy to be an example for the believers. He has to be helpful, kind, gentle, respectful, and caring. Not to be rude, selfish, prideful, or disrespect others. He has to behave well and act the same even when no one is around. In love, Paul wants Timothy to be an example for the believers. He has to love them with the love of Christ, no matter what. He has to humble himself in love so that he will consider other believers better than himself. In faith, Paul wants Timothy to be an example for the believers. He has to stand firm and be strong in his faith in Christ, although he is still young. He has to use that faith to encourage other believers. In purity, Paul wants Timothy to be an example for the believers. He has to live a pure life by cleansing himself of any thoughts and desires of the heart that do not align himself with the Word of God. Pure living flows out of a pure heart. Paul believed if Timothy behaved well in speech, in conduct, in love, in faith, and in purity, he will be a good example for the believers, especially those who look down on him because of his young age. This is only possible with God's help through the blood of Jesus and the power of the Holy Spirit. Evangelio Youth, tonight is the last night of 2023. But how was your spiritual journey in 2023? How did you behave in your speech, conduct, love, and purity in 2023? Did you become a good example for the believers, or you become a stumbling block for the believers? As a Christian youth, you have the opportunity to be a good example for the believers. God does not want you to feel discouraged and think that other believers are looking down on you because of your age or your young age. God does not want you to think that you are too young for His ministry. I'm telling you that you are never too young to be used by God. God wants to use you in His ministry in 2024. If God used young Timothy, why not you? God wants to use you in His ministry so that you can be a good example to other believers in speech, conduct, love, faith, and purity. I believe, Evangelio Youth, this is our goal for the new year, 2024. To be a good example for the believers in speech, in conduct, in love, in faith, and in purity. In that way, we will bring more youths and more people to the Lord. But how can we become a good example for others in speech, in conduct, in love, in faith, and in purity? This can only be possible through the blood of Jesus and the power of the Holy Spirit. We must invite Christ, the best example ever, into our hearts to be our Lord and Savior. Christ will renew our hearts and our minds, and the Holy Spirit will empower us to be a good example in our speech, conduct, love, faith, and purity in 2024. Don't let anyone look down on you because you are young, but set an example for the believers in speech, in conduct, in love, in faith, and in purity. My theme for tonight says, be a good example in 2024. 598 ʻo e himi veesi 3 mo meʻa ki tau. Ka fefeka e fekau na, ʻEiki ē tokoni mai. Ke u toʻo hake pē ʻo fua, nofo atu hono fai. Ke u lea heʻeku toe, fai ho finangalo. maʻu ʻa e Laumālie, ko ia kotoa pē ʻoku ʻiate au. Fakafetaʻi ki hono huafa māʻoniʻoni, he ʻoua naʻa ngalo ʻene meʻaʻofa fuli pē. Ko e efiafi eni ʻo e fakafetaʻi. ʻOku tau tui ko ʻetau aʻusia e efiafi ni, tau lea kotoa pē, ko e kelesi pē ʻa e ʻOtua, ʻoku tau aʻusia mai he efiafi ni. Taumaiā naʻa haʻatau laka kuo tonu, kuo fakafeangai kuo taau. ʻOku tau tui ko ʻene kelesi. Ko ʻene kelesi pē ʻoku tau taʻimālie ai he moʻui, aʻusia e efiafi ni. Fiefia ke fakafofongaʻi e malanga fika nima ʻo e pō malanga ʻo e pō ko eni. ʻOku ou kole pē muʻa ke u fakamalumalu atu ʻi he tala fakatapu naʻe fai he ʻuluaki malanga, ʻatā muʻa mo e motuʻa taʻeʻiloa ko Kita, ke u fakafofonga ʻa e malanga fika nima kuo ʻomi moʻoku ʻi he pō malanga ʻo e 2023, pea mo lau monū, lau tāpuaki ai ʻi he efiafi ni. Ko e folofola malanga, toʻo ia pē mei he Saame 27, veesi 4 pea mo e 14. Ka te u kiʻi kau pē pea mo e malanga naʻe toki ʻosi, kiʻi fakalavelave atu ki he fānau he lea faka-Pilitānia, neongo pē tō nounou. Psalm 27, verse 4 and 14. One thing have I asked of the Lord, that will I seek after, that I may dwell in the house of the Lord all the day of my life, to gaze upon the beauty of the Lord, and to seek in his temple. Wait for the Lord, be strong, and let your heart take content. Wait for the Lord. Ko e Saame ko eni kau Kalisitiane, ʻa e Saame 27, taha e ngaahi Saame ʻa Tēvita. Saame 27 veesi 4 ki he veesi fakaʻosi pehē, kuo u kole meia Sihova ha meʻa pē taha. Ko ia pē te u kumi ki ai, ke u nofo he fale ʻo Sihova he ʻaho kotoa ʻeku moʻui, ke siofi ʻa e fakaʻofoʻofa ʻo e ʻEiki. Nofo ʻo sio ki he ʻEiki. Fakatōtō ka ke tangaki ho loto ha ivi. Tala atu, nofo ʻo sio ki he ʻEiki. Kaveinga malanga ʻo e pō ko eni pehē, ko e fekau maʻau mo au ki he 2024. Nofo ʻo sio ki he ʻEiki. Ko e folofola ko eni mou meaʻi kotoa pē ko e taha eni e ngaahi Saame ʻa Tēvita. Ko e Saame ʻa Tēvita, Saame ko eni hangē haʻane talaloto. Ko e aʻusia eni he fatu Saame ko eni ko Tēvita ʻa ʻene ʻiloʻi ʻa e fuʻu mafi, mo e fuʻu ivi, mo e fakaʻofoʻofa ʻo Sihova. Pea ko ia ʻene talaloto he fatu Saame ko eni ʻo e ʻaho ni, ʻo e Saame 27, pehē veesi ʻuluaki, ko Sihova ʻa hoku maama mo hoku fakamoʻui, te u manavahē ki hai? Ko Sihova e kolo ʻo ʻeku moʻui, ko hai te u teteki ki ai? ʻI he ʻunu kiate au ha kau faikovi ke kai hoku kakano, mo e feinga mai hoku kau fakamamahi mo e ngaahi fili, naʻa nau humu pea nau tō. Tō ai e veesi malanga ʻo e efiafi ni. Kuo u kole meia Sihova ha meʻa pē taha. Ko ia pē te u kumi ki ai, ke u nofo he fale ʻo Sihova he ʻaho kotoa ʻeku moʻui, ke siofi ʻa e fakaʻofoʻofa ʻo e ʻEiki, ʻo fakalaulauloto ʻi hono palasi. Nofo ʻo sio ki he ʻEiki. Kapau te tau fakakaukau ki he Saame ko eni, ko e konga ko eni pehē mai he fatu Saame, kuo u kole meia Sihova ha meʻa pē taha. Meʻa pē taha naʻe kole he fatu Saame. Naʻa ne kole kia Sihova, he ʻoku ne ʻiloʻi, ko ia hono falalaʻanga, ko ia hono ʻOtua. Ka ko e tokotaha pē ia naʻe falala ki ai ʻa Tēvita, ke kole kia Sihova ha meʻa pē taha. ʻIkai ke toe hanga ʻa Tēvita ia ki ha feituʻu, ke hanga ki hono kaungā fononga, ke hanga ki hono kāinga, neongo ko e tangata ni naʻa ne ʻinasi e fuʻu mafi, mafi pea ko e fuʻu ivi, he ko e tuʻi ia. Ka naʻa ne kole pē kia Sihova, ke nofo he fale ʻo Sihova. Kau Kalisitiane, Fēfē kitautolu ʻi he fonongaʻanga 2023? Fē nai feituʻu naʻa tau lata ki ai? Fē nai feituʻu naʻa tau manako he nofo ki ai he taʻu 2023? Ka ko Tēvita, talamai, kole meia Sihova meʻa pē taha. Ko ia pē te ne kumi ki ai, nofo he fale ʻo Sihova. Ko e nofo he fale ʻo Sihova, ʻoku talamai ʻe Tēvita, feituʻu ia ʻoku malu. Feituʻu ia ʻoku maʻu maama ai. Feituʻu ia ʻoku toʻa ai. Feituʻu ia ʻoku ikuna ai ʻa e fale ʻo Sihova. He ko e fale ʻo Sihova, ko e feituʻu ia ʻoku lata ki ai hono tāloto ʻa e punake ʻe taha pehē, ʻamusia e manupuna ʻi ho fale tāpuna. ʻEnau puna fiefia ofi ki he ʻōlita. ʻE ke u leva matapae ʻo ngaahi lotoʻā. Kehe pē ke u ofi atu hoku laʻā mo fakaū. Kau Kalisitiane, ko e potu ia naʻe feinga ʻa e Saame ko eni. Naʻa ne manako, pea naʻa ne kole kia Sihova ke nofo ai. ʻIkai ngata heʻene kole, ʻaho kotoa ʻene moʻui. ʻAho kotoa ʻene moʻui. Ko e fakaʻamu ia kiate kitautolu. Neongo ko e taʻu ko eni ʻoku ʻamanaki ke tau situʻa mei ai, naʻe feituʻu naʻa tau lata ki ai. Naʻe feituʻu naʻa tau manako he nofo ki ai. Ka ʻoku uki kitautolu ʻe Tēvita he ʻaho ni, tau nofo ki he fale ʻo Sihova. ʻI he taimi ʻoku tau nofo ai ki he fale ʻo Sihova, kau Kalisitiane, te tau mātā ai hono fakaʻofoʻofa. Te tau mātā ai hono masani, te tau mātā ai hono lelei ʻo Sihova. Ka ko e uki ʻoku fai ʻe he fale Saame, ke tau nofo ki he fale ʻo Sihova he ʻaho kotoa ʻetau moʻui. Ke tau siofi e fakaʻofoʻofa ʻa e ʻEiki. Ke tau fakalaulauloto ai ki hono palasi. Kau Kalisitiane, ʻoku ʻikai ke ngata pē he nofo he fale ʻo Sihova, ʻoku ʻikai ngata pē he siofi e fakaʻofoʻofa ʻo e ʻEiki, ka ʻoku fakalaulauloto ki hono palasi. Ko e hā nai e meʻa ʻoku fai ai e fakalaulauloto? Hā nai e meʻa naʻa ke fakalaulauloto ki ai he fonongaʻanga 2023? Naʻa ke fakalaulauloto ki hoʻo koloa, naʻa ke fakalaulauloto ki hoʻo paʻanga. Talamai he Saame ʻuluaki, monūʻia ā ko e tangata ʻoku ʻikai fou he fakakaukau ʻa e fakakuamate, pe tuʻu he hala tau fai kovi, pe nofo he nofoʻanga ʻo haʻa manuki. Ka ko e lao ʻa Sihova, lao ʻa Sihova ʻene manako, ne fakalaulauloto he ʻaho pea mo e pō. Kau Kalisitiane, meʻa ke tau maʻu ivi ai ē. Meʻa ʻoku tau tonu ke tau fakalaulauloto ki ai he hala fononga ē. Ka tau sio fakamamaʻu ki he takimuʻa ko Kalaisi. Kae lava ke tau ikuna. Lava ke tau, hangē ko e lau ko ena ʻa e Saame, lava ke tau toʻa, lava ke tau maʻu maama, lava ke tau fiefia, lava ke tau melino. He ko e fononga ʻoku tau fai, ko e fononga pilikimi pea mei taimi ki ʻitāniti. Ka ko e taimi ko ē naʻe fononga ai ʻa Tēvita, taimi ko ē naʻe teʻeki ke ne fakapapauʻi ai ʻene moʻui ko hono ʻOtua mo hono ʻEiki ʻa Kalaisi. Pea naʻa ne kole ke nofo he fale ʻo Sihova. ʻA e meʻa naʻe manako e tuʻi ia ke sio ki ai. He ko e tuʻi ia, ko e taki ia ʻo ʻIsileli. Pea naʻa ne nofo ʻo sio holo ko e meʻa naʻe toa ia Tēvita ʻia Pasisepa. ʻOku ʻikai fakamamaʻu kia Sihova. Naʻa ne sio holo ki he kaungāʻapi, pea naʻa ne toa ai Pasisepa. Kau Kalisitiane, ʻoku pehē ʻetau fononga. Ko ʻetau fononga ʻoku fiemaʻu ko e fakamamaʻu kia Kalaisi ko e takimuʻa ia. Kapau te tau vakai ki he talanoa ko ē ʻa e Kosipeli, ki he fononga ko ē ʻa Sīsū ʻi he fukahi tahi. Pea taimi naʻe fononga atu ai ʻa Sīsū he fukahi tahi, vakai ki heʻene kau ako ʻenau manavahē, heʻene aʻu atu ʻa Sīsū naʻa ne folofola atu, fiemālie, ko au pē, ʻoua ʻe manavahē. Pea pehē mai ʻa Pita, tuku muʻa ke u fononga atu. Pea pehē ʻe Sīsū, haʻu pē. Pea ʻi he fononga atu ʻa Pita, talanoa mei he folofola, naʻe kamata hāʻele ke fononga atu ʻa Pita he fukahi tahi. Ka ko e taimi naʻa ne tokanga ai ki he tahi, tokanga ki he matangi, mo e ngaahi faingataʻa, naʻa ne tō moloto hifo, kau Kalisitiane. ʻOku pehē pē ʻetau fononga he moʻui ko eni. Ka ʻikai ke fakamamaʻu ʻetau tokanga kia Kalaisi, ko ia e takimuʻa, tau mohe, te tau hē, te tau tō ki he faingataʻa. ʻOku moʻoni e taloka ʻa e punake ʻe taha. Tuku ʻa faingataʻa ke haʻu. ʻOua ʻe hohaʻa ka lave mai, ko e kemo kuo pau ʻa e ivi ke feʻunga ai. ʻE ngata pē feʻunga ia ʻa e ivi. faingataʻa. Ko Kalaisi, ko ia e tokotaha ke tau falala ki ai. Ko Kalaisi, ko ia e tokotaha ke tau tui ki ai. Ko e pole ʻo e efiafi ni kau Kalisitiane, pea mo e kaveinga ʻo e malanga fika nima, ko e fekau maʻau mo au ki he 2025. Nofo ʻo sio ki he ʻEiki. Ko ʻetau nofo ʻo sio ki he ʻEiki, ʻe tonu ʻa e meʻa kotoa. Ko e fononga ko eni ʻoku tau fononga he 2024. Ko ʻetau ʻilo ʻe tautolu e hala fononga. ʻOku lahi hono ngaahi faingataʻa. ʻOku lahi hono ngaahi peau mo hono ngaahi fili. Ka ko e pole kiate kitautolu, tau nofo ʻo sio ki he ʻEiki. Fakatoʻotoʻa ke tānaki hotau loto hai. Tala. Nofo ʻo sio ki he ʻEiki. ʻĒmeni. Folofola himi ʻo e malanga fika nima, 581 ʻo e himi. Tuʻu ʻoku lau ʻa e lelei ʻo e langi, hono mahu, hono masani. Ko e mata hono koloa, ʻa e hāʻele ki hano pulonga. Ko siʻo pau lata ia, ka ʻoku sio ʻa hono fofonga. Ke toki lata ia. Tau ke ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Kole ke u fakamalu ʻi he toputapu kuo maʻu ʻe he malanga fika ʻuluaki ʻa e pō ko eni. ʻOtua fiemālie ko eni mo ke fakafatongia malanga fika ono ʻi he efiafi ni. Veesi malanga, ko ia Selemaia vahe 18, ko e konga kimui ʻa e veesi 11. ʻE, mou foki takitaha mei hono hala kovi, ʻo mou ngaohi ke lelei homou ngaahi ʻalunga mo hoʻomou ngaahi faiʻanga. ʻE, mou foki takitaha mei hono hala kovi, mou ngaohi ke lelei homou ngaahi ʻalunga mo hoʻomou ngaahi faiʻanga. Ko e himi 506, ko e veesi 3. Kaveinga ʻo e malanga fika ono, pehē mai, ke toe fakaleleiʻi ʻetau fakafeangai ki hotau ʻOtua. Ke toe fakaleleiʻi ʻetau fakafeangai ki hotau ʻOtua. Taimi ko ia ʻa e palōfita ko Selemaia, naʻe tafanga ai ʻa Siuta ʻi he ngaahi faingataʻa fakapolitikale lahi. He naʻe hanga ai ʻe he ngaahi puleʻanga foʻou ʻo nau taki pōpulaʻi mo taki fakahauaʻi ʻa e ngaahi puleʻanga iiki mo e ngaahi puleʻanga motuʻa. Kau heni ʻa Pāpilone, ʻi he ngaahi puleʻanga lalahi mo foʻou. ʻO hoko hake ke tā mo taki pōpulaʻi ʻa e ngaahi puleʻanga iiki. Pea tuʻunga ai hangē ko e hē holo ʻa e kakai ʻo e ngaahi puleʻanga, ʻo kau ai ʻa Siuta. He naʻe pau ke taki pōpulaʻi kinautolu. Pea kamata ai ke nau liʻaki ʻenau tui ʻOtua, ka nau tafoki ʻo fai ʻa e tui fakaʻotuamate. He ko e taʻau ia ʻo e ngaahi puleʻanga ko ia. Kamata ke afe ʻa e kakai ʻo sītuʻa meia Sihova, pea kuo afe ai mo e tokolahi ʻo tauhi e ngaahi ʻotua ʻaitoli, kae liʻaki ʻa Sihova. Pea kamata ai ke nau muimui ki he ngaahi pule ʻa e ngaahi fonua mālohi. Pea ko e fakatokanga leva ia ʻoku fai ʻe Selemaia mai ia ki Siuta, mou tafoki mei homou ʻalunga kovi, ʻo ngaohi ke lelei homou anga, he ka ʻikai, ko homou ikuʻanga ko e mate. Tau situʻa mei he ngaahi taʻu kuo maliu atu, tau fonongaʻia mai ai e ngaahi faingataʻa lahi, Kōviti-19. Pea mo e ngaahi pole kehekehe pē ʻi he fonongaʻanga. Ne pau ke taʻofi ai e ngaahi feohiʻanga fakalotu, taʻofi ai e ngaahi feohiʻanga fakafāmili, taʻofi ai e ngaahi feohiʻanga fakafonua pe fakafoʻituitui, tupu mei he faingataʻa ko eni. Pea iku ʻo tāpuni ai ʻa e fefolauʻaki, motuhia ai ʻa e fetuʻutaki e ngaahi fāmili. Mole ai e tauʻatāina e kakai. Ko ia ko e faingataʻa ko eni. Pea hoko heni e ngaahi maumau ʻi he ngaahi loto fale ʻo e fāmili. Ko e fakalelei ʻo e fakafeangai, ko e hā e meʻa ʻoku tefito ai ʻa e fakafeangai? ʻOku tau feangai mo hotau ʻOtua ʻi heʻene folofola. Pea ʻoku mole ʻa e ʻOtua meiate kitautolu tokolahi, ko e mole ʻa e folofola. Ko e ʻiloʻanga ʻo e ʻOtua ko ʻene folofola. Pea ka siʻi ʻetau feangai mo e folofola, ko e siʻi ai pē ʻetau ʻilo ki he ʻOtua. Ko e fakaʻamu e malanga fika ono ʻo e pō ko eni, ke tau hū ki he taʻu foʻou, ʻoku ʻi ai ha ngaahi polokalama ʻoku lava ke tau fokotuʻutuʻu ʻi he anga ʻetau fononga, ke lava ke tau muimui ki ai. Ke polokalamaʻi hoʻo taimi mo e ʻEiki. Polokalamaʻi hoʻo taimi lau Tohi Tapu. Ke lau maʻu pē ʻi he ʻaho kotoa, maʻu e ngaahi maʻunga kelesi mei he ʻOtua. Pea fakapapauʻi ʻoku ʻi ai hoʻo taimi mo e ʻEiki. Ngaohi ke lelei ho ʻalunga, pea mo ho kaungā fononga. He ko e ʻiloʻanga ia ʻo e ʻEiki ʻi heʻetau nofo. Kuo pau ke hā mei heʻetau tōʻonga moʻui ʻetau tui kia Kalaisi. Tauhi ʻetau fakafeangai ki hotau kaungā fononga, pea fakalelei mo kaungāʻapi. Kole fakamolemole ki ai ʻi ha ngaahi fehālaaki. Tauhi lelei hoʻo vakangatai. He ko e ʻiloʻanga ia ʻa e ʻafio ʻa e ʻEiki ʻiate kitautolu. Pea ʻikai ngata ai, molumalu ai ʻetau nofo. Fakaʻamu e malanga fika ono ʻo e pō ko eni ke fakaafeʻi kitautolu ke fakalelei ʻetau fakafeangai ki hotau ʻOtua, ʻaki ʻetau fakafoʻou, pea mo e kalusefai ʻetau tōʻonga muʻa, tau tali ʻene folofola, pea ke hā atu ʻi heʻeta tōʻonga moʻui ʻa Kalaisi mo ʻene kelesi. ʻOku ʻi ai e makatuʻunga ʻo e fakalelei ʻa e fakafeangai pea mo e ʻOtua, ʻi he tui taʻetoeveiveiua, naʻa ne hifo ʻo pekia ʻi he kolosi ke fakamoʻui ʻa koe pea mo au. He ko e ʻOtua ʻoku fai meesi pea mo fakamolemole. Fakaʻamu ke tau tauhi ki he ʻOtua ʻaki hotau kotoa. Ko e ʻamanaki eni ke tau hū atu ki he taʻu foʻou. Ko e fakaʻamu ia ʻo e kiʻi malanga ko eni. Fakafoʻou hota vā pea mo e ʻEiki, pea ke ta kamata foʻou ʻi he taʻu foʻou, pea ke ta ʻilo ʻa e ʻEiki ko e talaloto ia ʻa e punake. Ko e kamataʻanga ʻo e moʻui, ko e fakalelei pea mo e ʻEiki. Pea moʻoni pē ʻa e ʻipiseli ʻa Paula ki he kakai ʻo Kolinitō, 2 Kolinitō vahe 5 veesi 17. Ko ia foki, kapau ʻoku ʻia Kalaisi ha taha, ko e mātuʻaki fakatupu foʻou ia. Siasi, ʻoku ou poleʻi koe ʻi he pō ko eni. Fakaleleiʻi hoʻo fakafeangai ki he ʻOtua. ʻAki ʻa e fakaʻataʻatā ho loto. Pea ke kamata foʻou pea mo e ʻOtua. Pea ke nonofo ki heʻene folofola. Ko e meʻa pē ia ʻoku tau feangai ai mo e ʻOtua, ko ʻene folofola. Pea ka siʻi ʻetau feangai mo ʻene folofola, ko e siʻi ai pē ia ʻetau ʻilo ki he ʻOtua mo e finangalo. Toe fakaleleiʻi ʻetau fakafeangai mo hotau ʻOtua. ʻĒmeni. 546 e himi, veesi 3, ko e meʻa ke tau himi. Ka u ʻave ki he ʻEiki siʻoku ngaahi fuakava, te ne ala pē ʻo hiki ʻi he fatu moʻunga. Te ne toho pē ke ofi, ʻau pē hono maʻamaʻa. Tuʻu totonu ʻo mālohi, faingofua e faingataʻa. ʻĀ hake, toʻo ʻa Sīsū, hū atu mo ia ki he taʻu foʻou. Veesi malanga, hā ia he tohi ʻa Mātiu, 2 e vahe, 23 e veesi, pea ko e konga ki loto e veesi. ʻIlonga naʻe hā kia Siosifa ha misi ʻe he ʻāngelo ʻa e ʻEiki, ʻo ne pehē, ʻĀ hake, ʻo toʻo e tamasiʻi mo ʻene faʻē, pea hola taki ki ʻIsipite. Himi 591, veesi ʻuluaki. Kole ke u hūfanga atu he talamalu kakato kuo muʻaki ʻaki ʻa e ouau malanga fakaʻeiki mo fakahekeheka ʻi he taʻu ko eni. Kae ʻatā ke u malu atu ai ki loto na, ke u malu ai ki he tuʻunga ni. Kae tuku ke u fakahoko atu ʻa e malanga fika fitu. Kimuʻa pea fai ʻa e malanga, ʻoku ou ʻuluaki fai ʻa e fakamālō lahi. Fakamālō ki he ʻEiki, tuku taimi tau ʻinasi ai ʻa e houa fakakoloa. Hala ange ʻene puli, ka ko ʻene ʻi ai ʻoku tau ʻi ai. Fakamālō lahi atu faifekau, kae ʻumaʻā e kāingalotu, sētota mo e kāingalotu kotoa. ʻI he maʻu e faingamālie malanga ko eni, ke u kau ai he lau, pea u lau ai e kau. Moʻoni pē ko e malanga naʻe vahevahe, ko e malanga pē fitu. Ka ko ʻeku kau ai ko e fika fitu, kae tau fika valu. Ka ko e lau koloa, lau tāpuaki ai. Kae tuku ke fakahoko atu ʻa e ʻofa ko ē. ʻOku lele mai pea ko e ʻofa. ʻA e taimi ni fesi. Fakahoko atu ki hoʻomou faifekau, kae ʻumaʻā kimoutolu kotoa pē kakai. ʻI he ngaahi tokoni pea mo e lotu kotoa pē ʻinasi ai ʻa e kanitisesi ʻi Kenipela. Mahino pē lolotonga ʻa e lockdown ʻi he fonua, pea tō e faingataʻa ʻa Tonga, pea hangē ʻoku ʻikai pē ai ha ʻamanakiʻanga. Naʻe hoko hoʻomou lotu, naʻe hoko hoʻomou tokoni, pea te mai ʻa e fonua. Ka ko e tala ia ʻa e efiafi ko eni, ka ka fai pē ʻeku tala pōpoaki ʻofa pea feʻunga e kiʻi malanga, kuo kakato e kau pule pē. Fakahoko atu e ʻofa ki he toenga kotoa pē e vāhenga. Kiʻi faingamālie ʻoku mau heni ai, ʻe lava ke fakahoko atu e ʻofa ʻi he taimi ni. Tauange, ka hokosia e taʻu foʻou, ka mou ʻinasi hono ngaahi tāpuaki, hono ngaahi lelei, kae pehē ki hono kelesi. Pea ʻoua ngata ai, ka hoko atu pē muʻa hoʻomou lotua ʻa e Fale ʻo Tupou, ko e taimi ni mo ne mai Walker. Ka tuku ke u afe ki he kaveinga malanga, ʻoku lava atu pē ʻa e taimi. Ka ko e hā pē ha kiʻi meʻa te u tāpati ai, ke fakakātoa ki he malanga fika fitu, ka tuku ke toka kai ko e taimi. Kaveinga ʻoku pehē mai, ʻA Hake Toʻa Sīsū, hū atu mo ia ki he taʻu foʻou. Tau lolotonga fononga mai eni ʻi he hili ʻo e ʻaloʻi ʻo Sīsū. Pea naʻe fai ki ai e fononga ʻa e kau mahaki ki he feituʻu naʻe hā mei hake. Pea nau fou atu he palasi ko hono Hēlota. Pea fai ai e lululuma ʻa Hēlota. Ka mou ka ō mai, foki mai kau ʻalu mo kunu. Pea fai e fononga ʻa e kau mahaki ʻo aʻu kia Sīsū. Pea fakahā kinautolu foki, mou te mou fou kia Hēlota. Pea lavaʻi ʻe Hēlota, ʻafioʻi ʻe Hēlota, kuo kehe ia. Pea tuʻutuʻuni ai ke fai ʻa e fakakō lahi naʻe fai. Pea ko e hā ia ʻa e misi ko eni ʻa e ʻāngelo, ke fakahā kia Siosefa. ʻA Hake toʻa e misi, mo e faʻē, hola ki ʻIsipite. Ko e kaveinga ia ʻo ʻetau veesi malanga fika fitu. Kau Kalisitiane, vakavakai ange ʻetau moʻui, ko e hā e meʻa te tau toʻo hū atu ai ki he taʻu foʻou. Ko e lea ʻa Hake ko e lea ia ʻo e ofongi. Ko e lea ʻa Hake ko e lea ʻo e ngāue. Vakavakai naʻa tau mohe pē he taʻu. Tau mohe pē he mafai, tau mohe pē he koloa. Ka kuo ofongi kitautolu he folofola ko eni, ke tau ʻā hake. ʻOha ʻo toʻa Sīsū. ʻOha ʻo hū atu mo ia ki he hā, ki he taʻu foʻou. Fanongo pē talanoa, ka tau sio ki he tefitoʻi lea ko e hū atu. Ko e hā hoʻo meʻa te ke hū atu mo ia? Ko e hū atu ko e lea ngāue. Pea ko e fononga ʻa e Kalisitiane ko e kakai ʻoku moʻui, ʻoku ʻikai ke mohe. Ko e fononga ʻa e Kalisitiane ko e kakai ʻoku nau hū atu mei he step ki he step. Ka ʻikai lava ia, ka ʻikai ke ke toʻa Sīsū hū mo ia. Teuteu eni ke fakaʻosiʻosi e taʻu, ka tau hanga ki he taʻu foʻou. Lau houa pē, lau miniti pē. Ko e fakakaukau ʻo Sīsū ʻoku talanoa ki ai e ngaahi malanga ko eni, ko e kovinānite, ko e maama, ko e lelei, ko e monū. Fakamanatu e fakafononga atu e fakatonga, puna atu e vakapuna, he ʻikai ke tau kāinga. Ko ʻene tō ko ē e vaka ko ē ki he malanga vakapuna Fuaʻamotu. Ko Tonga ko e vaka, mohe e faʻahinga kuo nau mālōlō. Ka ko e taimi kuo nau ʻā ai ʻo toʻo mai e ngaahi teuteu ʻo e hala fononga. Ka kuo nau toʻo mai e ngaahi meʻa teuteu fai e valivali, ʻoku fai e fanakaloni, ko e teuteu e hopo atu. Kau Kalisitiane, ko e kaloni mo e ngaahi teuteu ko ia, ʻoku lau mimiti pē pea ʻosi. Kapau te ke toʻo ʻa Sīsū ʻo hoko atu mo ia, tala atu, ko e foʻi namu kaloni ko ia, ʻe tolonga ia. ʻE tolonga ia ʻo fononga. He ʻikai ʻi ai ha taimi te ke vātamaki ai pea mo ho kaungā fononga. Ko e toʻo ʻa Sīsū ʻo hoko atu mo ia ki he taʻu foʻou, ʻoku melino ai e fāmili. ʻOku melino ai e siasi. ʻOku melino ai e fonua. He ʻikai ke toe ha meʻa ʻe toʻotoʻo, ke toʻo hake ko e koloa ē pea tau atu, ʻikai, ko Sīsū pē. Pea ko e taimi ʻoku fai ko e nofo pē ʻo fononga mo Sīsū, ʻo sio pē kia Sīsū. Ko e mōmeniti pē ʻe tuku ʻa Sīsū ki lalo kae toʻo hake, ʻo, ko Mele, ko Pita, ko Sēmisi, ko e vātamaki ia. Ko e fakaʻamu ia ʻo e fononga ʻoku tau fai he taimi ko eni, ke teu ʻetau toka atu ki he taʻu foʻou. Tau hanga ʻo fakangalongaloki ʻa e ʻū meʻa ʻo e maama ko eni. Tau hanga ʻo fakalieliʻaki ʻa e meʻa ʻo e maama ko eni. He ko e meʻa ia ʻoku ne hanga ʻo puketuʻu kitautolu ke tau nofo lata he fuʻu maama ko eni. Kae tuku ke tau puke mai ʻa e kiʻi tamasiʻi, ʻa e Pilinisi ʻo e Melino. ʻA eni naʻa tau toe fakamanatua ʻene hoko mai. Puke mai ʻo hū atu mo ia ʻi he taʻu foʻou. Ko ʻetau hū atu mo ia ki he taʻu foʻou, pea ʻe foʻou e meʻa kotoa pē. Ko e meʻa ko ē naʻe hangē ko e ʻalelefu, māmangia ia. Ko e meʻa ko ē naʻe pehē ko e ʻikai malava, ʻe malava ia. Ko e ngaahi meʻa ko ē ʻoku tau pehē ko ē he ʻikai, hangē ʻoku ʻikai pē ha ʻamanakiʻanga ʻi he fononga ʻoku tau fai. ʻOku ʻi ai pē ʻamanakiʻanga ia. ʻO hangē ko e ngaahi malanga ʻa e Ka tau fononga ai mo Sīsū he taʻu foʻou, kae ʻoleva pē ʻo tau ikuna. He ko e tau, ko e talanoa ʻoku fai ki ai e punake. Ko e tau moʻui ia he maama ko eni. Ko e tau. Pea ʻoku fetaʻaki ai pē ʻa Sētane mo Sātane he fononga tau. Kae lava e tau ko ia ʻi he hā? Lava pē he tamasiʻi ʻo Sīsū. Fakaʻosi e malanga. Tō e sunami ʻi Niua. Pea hake mai e peau, pea tuʻu e tangataʻeiki, ʻo fāmili, tuʻu e tangataʻeiki, toʻo ʻene kapakā, lele ki he moʻunga. Kae tuʻu e fineʻeiki, toʻo ʻene tataki. Lele ki he moʻunga, ʻo mono foha. Paka ʻene tama. Pea ko e talanoa ko ē naʻe fai ko ē ʻe he fāmili ko ē. Tuʻu e tangataʻeiki ʻo toʻo ʻene kapa tapaka. Kae ngalo pē tama. Pea mono foha. Lele mo ia. Ko e meʻa mahuʻinga ia ē, ko e tapaka. Tuʻu e faʻē ʻo fata. Tuʻu e tama. Toʻo e tama. Ka ko ia ko ʻetau tala. Tuku ke tau ʻā hake. Toʻo ʻa Sīsū. ʻO tau hū atu ki he taʻu foʻou, ki he taʻu ikuna. ʻĒmeni. 561. Ko hai ha taha ʻe piki maʻu pē. Tuku pē. Siʻa kāinga ʻe kāinga, Sīsū pē. Sīsū pē te ne fai ke ʻosi. Siʻi toki ʻoku ʻa motu ē. Maka. Sīsū pē. Tala fakatapu ʻa e kamata ʻaki ʻa e pō malanga ʻo e efiafi ni. ʻAtā moʻoku ke u fakafofonga ʻa e malanga fakaʻosi maʻatautolu ʻi he pō ni. Ko ʻeku kaveinga ʻoku pehē mai, ka ʻi ai ʻa Sīsū te te ʻalu ai. Ka ʻi ai ʻa Sīsū te te ʻalu ai. Ko e veesi malanga, toʻo pē ia pea mei he Kosipeli hono hiki tohi ʻe Mātiu, ko hono 14 ʻo e veesi, ʻo e vahe, pea ʻoku ʻi ai ʻa e 28 ʻo e veesi ʻoku pehē: Pea tali ki ai ʻe Pita ʻo ne pehē, ʻEiki, kapau ko koe, fekau ke u ʻalu atu ʻi he fukahi vai. Pea ne pehē, Haʻu hē. Pea tali ki ai ʻe Pita ʻo ne pehē, ʻEiki, kapau ko koe, fekau ke u ʻalu atu ʻi he fukahi vai. Pea ne pehē, Haʻu pē. Ko ʻeku kaveinga, ka ʻi ai ʻa Sīsū te te ʻalu ai. My text for this afternoon is taken from Saint Matthew chapter 14, verse 28. And Peter answered him, Lord, if it is you, bid me to come on the water. He said, Come. My theme, if it is Christ, let's follow. Teʻeki ke hoko atu e malanga, toe ʻa e miniti ʻe 5, ke u fakaafeʻi atu ke tau tūʻulutui ʻo fakalaulauloto ki he angi te u fai pea mei he folofola ʻo e ʻaho ni. Pea ka hili ʻa e miniti ʻe 5 ko ia, ke u fakaafeʻi ke tau tali lotu kotoa pē ʻi he laumālie ʻo e fakafetaʻi, koeʻuhi ko e ʻofa ʻa e ʻOtua kuo ne fai maʻa kitautolu ʻo tau aʻusia ʻa e fakaʻosinga ʻo e taʻu ko eni. Pea tali ki ai ʻe Pita ʻo ne pehē, ʻEiki, kapau ko koe, fekau ke u ʻalu atu ʻi he fukahi vai. Pea ne pehē, Haʻu pē. Ko e talanoa ko eni ʻia Mātiu vahe hono 14, veesi 22 ki he 33, ʻoku ʻasi ai ʻa e talanoa ko hono hili eni hono fafanga ʻe Sīsū ʻa e toko 5000. Pea ko e lolotonga ko ē fakaʻosiʻosi, nau tānaki ʻa e fuʻu kato fakahunga ʻe 12. Pea fekau ʻe Sīsū ia fakamālohi, ko e lea ʻoku ngāueʻaki ʻe Mātiu. Pea fekau fakamālohi ʻe Sīsū ki heʻene kau ako, nau heka ki he vaka. Mou heka. ʻOua ʻe toe nofo ha taha, mou heka. ʻO fononga ki he kauvai ʻe taha ʻo muʻomuʻa ai, ka ne toki hanga ʻe ia ʻo tukuange e kakai. Pea fai talangofua e kau ako. Nau heka. Nau heka pē, pea mo e ongosia. Kapau ʻe pehē ʻa e fakamatala ki he kau ako, ko e kiʻi kau ako ko eni, heka ongosia. Heka helaʻia pē. Ka koeʻuhi kuo ongo mai ʻa e leʻo ʻo Sīsū, mou heka, mou fononga. Pea ʻosi, pea tukuange ʻe Sīsū e kakai, pea talamai, pea ʻalu ia ki he feituʻu ke fai ʻene lotu. Lolotonga ʻene lotu, kuo fuoloa e pongipongi, tō e matangi. Pea ko e fakamatala ko ē ʻa e tohi Mātiu, talamai naʻe tokai e matangi. ʻIkai ke u ʻilo au pe ko e ʻuhinga ki he hā. ʻI ai pē ʻa e matangi ʻoku ui ko e fakavavaʻu, ko e tafihu ko ē ʻa e matangi ko ē ʻi he poa talefusi, ʻoku ʻi ai pē hono ui ʻona. ʻIkai, ko e matangi eni ia talamai naʻe tokai e matangi. Pea hangē ka mo tō ʻa e vaka. Kiʻi kau ako ko eni, mole ʻamanaki. Siva e ʻamanaki. Ka ʻi lolotonga ko ē ʻa ʻenau faingataʻaʻia, talamai, hāʻele atu ʻa Sīsū ia he fuʻu kauvai. Hāʻele atu. Ko e hā pē meʻa naʻe iku ki ai? Ko e manavahē. Tala ko e faʻahikehe. Kae pehē mai ʻa Sīsū, ʻEi, fiemālie pē. Ko au pē, ʻoua ʻe manavahē. Pea toki tali ki ai ʻa Pita. ʻEiki, ʻEiki, kapau ko koe, fekau au ke u ʻalu atu ʻi he fuʻu kauvai. Pea tali ʻe Sīsū, haʻu pē, haʻu pē. Kaveinga, ka ʻi ai ʻa Sīsū, te te ʻalu ai. ʻOku mahuʻinga, kāinga, ʻa e folofola ʻo e pō ni. Ke tau fakalaulauloto ki he ʻofa ʻa e ʻEiki. Talamai, hopo ʻa Pita. Fakavave ke ʻalu kia Sīsū. Ka koeʻuhi ko e matangi, fakatoutou mo loto hifo. Fakafetaʻi. Naʻe mafao mai ʻa e nima ʻo Sīsū ʻo ne puke hake. ʻA e meʻa ʻoku vaivai pehē ai hoʻo tui. Ka ko e fakakaukau ia ʻo e efiafi ni. ʻOku ʻikai ko e fakapoʻuli ko ē ʻa e tahi. ʻikai ko e loloto ʻa e tahi, ʻoku ʻikai ko e peauʻia ʻa e tahi, ke ke manavahē ai. Ko e ʻi ai ʻa Sīsū. Tatau ai pē ia pe ko e vaka, tatau ai pē ia pe te ke hoko ki tahi he fonongaʻanga, ka ʻoku ke fakapapauʻi ʻoku ke fanongo ko e leʻo ʻo Sīsū ʻoku pehē mai, haʻu pē. Ko e fekau ia, haʻu pē. Haʻu pē, mou fanongo mai, haʻu. Haʻu pē koe. He ko Sīsū, ʻoku ne mafai ʻe ia ke puke hake ʻa e laumālie ʻoku tei ngoto ko e manavahē. Ko e fononga ko eni te tau fai ki he 2004, ʻe ʻi ai e ngaahi pole pē. Kuo pau ke ke fakafanongo ko hai ʻoku fanafana ʻi ho telinga, haʻu pē. Kapau ʻoku ongo ko Sīsū, haʻu pē, ka ko hotau tala ia, ka ʻi ai ʻa Sīsū ke ʻalu ai. ʻAlu ai pē ia he fakapoʻuli. ʻOku ʻikai ko e vaka te ne hanga tuʻutuʻuni hoʻo malu. ʻIkai. ʻOku ʻikai ko e vaka. ʻOku ʻikai. Ko e ʻi ai ʻa Sīsū. Ko e ʻi ai ʻa Sīsū. Toe pē ʻa e miniti ʻe 5. ʻOku ou kole ke mou tūʻulutui ke tau fai e fakalaulauloto. Hanga hake ki he ʻOtua, ʻo ke talaange ki ai, fakafetaʻi ʻEiki, koeʻuhi ko hoʻo ʻi ai, maʻu ʻe au e loto lahi feʻunga ke u fononga ai. Fakafetaʻi ʻa hotau laumālie ʻi he kovinānite foʻou naʻe fokotuʻu mai ki he 2023 mo e 2004, ke fai pē ʻo taʻengata. Tala mai ke fai ho fili he ʻaho ni, pe ko hai te ke tauhi ki ai. Tala mai, ko hotau monūʻiaʻanga, ko e ʻEiki ʻofa naʻe mate maʻa Tala mai ko hotau faʻifaʻitakiʻanga ki he 2024, ke tau hoko ko e faʻifaʻitakiʻanga. Tala mai ko e fekau ʻo e 2024, ke nofo ʻo sio ki he ʻEiki. Tala mai ke tau toe fakaleleiʻi ʻetau fakafeangai ki hotau ʻOtua. ʻIo, tala mai ke tau ʻā hake ʻo toʻo ʻa Sīsū, ʻo hū mo ia ki he 2024. ʻIo, he ka ʻi ai ʻa Sīsū, ʻe tau ʻalu ai. Toe pē ʻa e miniti ʻe 2. ʻEtau taʻataʻalo ki he 2023, ka tau tali ʻa e 2024. Ko e fehuʻi, ko hai ʻoku ʻi ai mo koe ʻi he fononga? Ko hai? Ko hoʻo koloa? Ko ho kaungā moʻui? ʻIkai. Fokotuʻu atu, ʻai ʻa Sīsū ke hoko ia ko e makatuʻunga ʻo e fononga te ke fai. Toe pē ʻa e miniti ʻe 1. Pea ʻalu atu ʻa e taʻu motuʻa, kae hoko mai ʻa e taʻu foʻou. Ko e fakaʻamu ia, hanga hake ki he ʻEiki. Tali, tali, tali ʻa Sīsū ki hoʻo moʻui. Tali ke ke feʻao pea mo ia. Tali ke ke tūʻuta mo ia ki he 2024. Toe pē lau sekoni. Kuo ʻalu atu ʻa e 2023. Ka tau talitali ʻa e 2024. Fakafetaʻi ʻa hotau laumālie. He ko e kole ia. Hua mai ʻa e tali lotu ʻo e fakafetaʻi pea mo e fakamālō, koeʻuhi ko e ʻofa kuo tau ʻinasi ai ʻi he efiafi ni. Ke tau tali lotu, pea tali mai ʻetau lotu. ngaahi hū kotoa pē, mo e fakafetaʻi. Ko homau loto kotoa ia kuo tuku ʻi ho ʻao ʻi he houa ni. Ko ʻemau fakaʻamu ke ʻofa ʻoku taau ʻa e ngaahi fakafetaʻi, ʻa e ngaahi pole, ʻa e ngaahi meʻa hono kotoa pē ʻoku toka ʻi homau ngaahi loto ʻi he efiafi ni. Ke ʻafeitaulalo, kae fai pē ho finangalo kiate kimautolu. Ko ʻemau lotu ia, ko ʻemau kole, ʻi he huafa pē taha ʻo ho ʻAlo ko Sīsū, ka ko ia homau Fakamoʻui. Meʻa atu ke tau fakatupu 234, ua, tolu, fā. Viva ki he ʻEiki Langi, Sihova ia. Viva pea fakafetaʻi ʻi heʻene ʻofa. Tau fakaongoongelelei ʻa hotau ʻOtua ʻi heʻene angalelei kiate kitautolu. Pea kuo ne toloi hotau ngaahi ʻaho, pea kuo tau lavaʻi ʻa e taʻu foʻou. moʻoni pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, tauange ke ʻiate kitautolu hono kotoa pē, ʻoua naʻa hiki, kae fai pē ʻo taʻengata. Tulituli mai ʻe 6, ke tau ui ʻetau ngaahi ui matangi, talitali ʻa ʻetau ongo failotu kamata ʻo e uike tōtapu, ʻo e tapu. Uike ni tapu Tonga, tapu fonua, uike haʻamo, uike tōtapu. Uike ni hangē ʻoku makatuʻunga ki ai ʻetau fononga ʻoku fai ʻe tautolu. Ka lelei ko ʻetau tō ʻetau taʻu ʻi he uike ni, kae lelei ʻa ʻetau fononga. Takitaha ʻilo fakafoʻituitui. Ka pē meʻa te ke fakaheka, pea pē te ke ʻilo ʻi haʻo fononga ʻe tautolu. Ko e fai fakamālō lahi, fakatauange pē ki he ʻOtua, ngaahi lotu hake, ke fai tāpuekina kitautolu, kau fō, tokoni kitautolu, ʻa e fononga. Ko e meʻa kotoa, pea tau ʻilo ʻe tau ha meʻa hoko, ʻe hoko ʻi he fononga ʻo tau. ʻO tau, hangē ko e ngaahi lēsoni ʻoku tau sītuʻa mei ai, tau kosi, ngaahi malanga fakaʻeiki. Tau maʻu Sīsū, ʻo meʻa kotoa, māmongia hala. Ko ia, ko ʻetau fāmili. Mālō lahi atu, meʻa ko ē naʻa ku kiʻi tohitohi atu ai he tau pē siasi, ʻoku ou kole atu, tau fakakakato kotoa ia ʻi he failotu he Tūsite. Mālō ʻaupito. meʻa atu e kau faifekau, mai pasitoa, kau malanga, ke tau feʻiloaki ʻi he matapā. Mālō. Happy New Year's, you two. Yeah, Happy New Year. Move, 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 move. Happy New Year. Give me a hug, mate. Kātoa. Kātoa. Taha, ua. Happy New Year. Mo tatau mai pē ke laivi. Taha, ua. Anybody? Anyone else? Sione. Come on, everyone. Everyone. Hey, hey, on the floor, on the floor. On the floor. Everyone. Everyone, Junior. On the floor. On the floor. Miriam, Miriam. On the floor. Hey, hey, hey. On the floor. On that way. Okay, taha, ua, tolu. Happy New Year. Okay, everyone say Happy New Year. One, two, three. Happy New Year.